Bueno, bueno, rumannan, felis sabat. Eh, bendishon pa kada ruman, bendishon pa kada persona ku ta bezig pa tuma bo tempu bini pa adorá i tambe esnan ku ta riba Zoom, Dios por bendishoná kada un di nos komo rumannan tambe. Despensá mi, m'a djis paga e video di mi dikon pasobra m'a djis sende un rato awor i por mano mira ta ken ta papiando numa pero m'a pag'ele pa e mi ta sinta pero mi ta drumi. Ok paso mi por sinta hopi mi ta mi ta mi mi den si faya eh, mi lomba a lòk pudi ser fei mas o menos fei dos siman ai el a lòk mes mi mester a drumi ketu i esa lòk mi tin bia e ultimo bia ke el a lòk tabata na Boneiru mi ke sa no si kontal ta kuenti ora e lòk ta kuenti dos siman drumi pa mi por bin bei awoki e no lòk pero Den siman ei el a el a medio lòk ku mester a wanta wanta ma drumi te dia kuné mi mester a bai traha mes mester a keda kas anto pero mi a bai traha numa djaweps i djabièrnè por pasa bièrnè si mi ta si pero mi a traha riba gewoon riba mi a fòrs'el anto mi ta di banda awor ke men di P'esei m'a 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 paga e video ku mi si no nos por a no si no mi ta t'ei presente pero mi no por t'ei presente pa motibu di mi no por stuur hopi bin pariba ok despues ke men ya rumannan mes por konosé ora por por ora no por pero nos t'ei e dor ku e man si por tene beibel nos e man ta kai fe e ku bisa e beibel ta kai fe man esei nos ta keda kuné ke bai ok nos ta Eigenlijk is. De bij share djis e. Oké. E tema numa pa. Pa mi djis un rato asina aki, pa mi djis. Un minuut, un minuut, un minuut so, un minuut so. Ja, oké. Nos por laga bai no. Ja. Em, bia pasá ku nos ta tei tabata den luna pasá, no? Anto nos a papia over di e marka di bestia, anto nos no a kaba kuné. Nos tabata banda mindá, nos a keda e ora pa despues nos present'ele, e ora nos ta sigui bai kunele awe. Me e promé partinan nos a pasa den e promé pa e promé dia ku ta te, awe nos ta sigui normal ku e kunele. Nos a djis pone algun tepnan so na komienso do pa nos sigui den dje bai. E ora nos yama e marka di e bestia dos. Tin hende no e no gusta papia over di asuntu di marka di bestia. Pa sierto hende e ta un desgustu mes. Mi ta kòrda un bia mi tabata na un sierto iglesia ku ora m'a drenta profesia esaki e ruman m'a mira kla kla den su kara kon el a e tur kos a kambia. Anto ora nos a termita di ku mi ami poki ku nan aki no. Pa mi Cristo, Cristo, Cristo y no esakinan. Ok, esey ta cada hende su, su, den un forma di bisa ta abo su derecho. Dios ta laga abo haci locual cu abo lo ta desea. Anteori, pa cierto hende e ta un desgusto, pero ok, ban un rato. E pregunta ta, ta importante papia over di marca dje bestia berdad? Ok. Um, mi ta, ma presenta e, e, ma, ma tra e tema hoy, pero ahora bon, nos ta manera siman, manera bia pasa con satei, nos ta, e ta un estudio, ok? No ta mi so ta predicando, ora nos tin nos pregunta of, of, of comentario algo, e ta, nos ta liber cu nos por trece aden tambe. P'esei mi ta haci cierto varios preguntanan cu nos por contesta y papia riba dje. Ok, e pregunta ta, e ta importante papia over di dje? Si un hende, laga nos bisa si bo ke papia ku un hende un dia over di e marka di e bestia, e hende ta bisa, ai no, awor pa abo por demostr'é tòg algun puntonan dikon ku e por ta importante pa papia di dje. Anto e pregunta ta bin, di dos pregunta ta bin. E marka ta un identifikashon ku ken a pone? Anto e di e otro pregunta riba dje, pakiko Dios a pone? Oké. Tur mic ta abri, nos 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 por touch tambe, nos por kontestá tambe òf rumannan ku ta sintá na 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 montaña na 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 kaminda rumannan ta ei, kaminda sotesnan ta ei, ora bo por papia. Mi sa ku talves ta pone un hende pa e hende lo komentá. Sa kon nos ta, kon nos por hasiel. Talves tin talves Sotis mes podise por kontestá òf si tin un un persona ku nos ta usa, anto e ruman talves ta bisa man, no, mi tin un pregunta òf mi tin algu, anto ta pas'é over. Kiko nos, kon nos por hasiel? Sí, ruman. Kiko e pregunta ta? Ripití e pregunta un bia mas. Sí, si tin ke men e e no ta un sermon dirèkt, sino e ta un estudio ku nos tin pregunta, tur e tipo di kosnan ei. Men es e hende ku ke papia dis ya pa mi wanta e ora ento ora ei e ruman ta papia òf ta pregunta òf lokual ki ta hasi. Ok, bon. Ke men e promé pregunta ta, e ta importante pa papia over dje marka dje bestia? Sí. Ok. Ki rumannan ta pensa? Ruman Sendry ta puntra. Rumannan tur ta di akuerdo ku ta importante. Dikon ruman Sandra? Ok. Ke men si bo sa ke ta bin, bo sa kiko bo tin ku hasi, ruman Sandra Michelle ta bisa. Ok, ok. Tin mas rumannan tin punto di bista? E ta importante pa sa dje marka dje bestia? Hm? Sherwin. E ta importante pasobra nos ta bibando den e ultimo dianan, amen, ku ta nos mester e konosementu di dje. Ok, nos ta bibando den e ultimo dianan, mester e konosementu di dje, ruman Sherwin. Ok, ok. Huntu ku esei, huntu ku esei di mes e di dos pregunta bo ta mira e marka e e e e ta eigenlijk un identifikashon ku ken a pone. Ken a pone e identifikashon? Ke men, ku otro palabra, ken a pone marka pa sa si ta na banda di Dios òf ta na banda di Satanas? Ken a pone e identifikashon? Sí, ruman. So bo por us'é tambe en bes, si bo sa ku tin hende ku lo no ta gust'é òf kon, bo por us'é tambe. Nos ta ben papia over di sierto identifikashon ku a wòrdu pone den Beibel. Dios a pone e identifikashonnan aki ta importante. Ke men pa e hende por komprondé, ok, si bo ke tende dje marka dje bestia, mi ta papia awor aki di un identifikashon ku Dios a pone. En ta en ta gewoon un un manera pasobra ki ta pasa? E e e e palabra marka dje bestia Den un forma di bisa el a wòrdu, e palabra ei a wòrdu, kon nos por yam'é, di slons dor di hopi asta iglesianan, kada un ku, por ehèmpel, dia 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 e covid a bin, kuantu iglesia ta bisa ta marka di e bestia. Anto dor ku el a wòrdu di slons asina tantu, el a wòrdu di pa loko asina tantu, usá te ku kasi bo por bisa den bista di sierto hende el a manera pèrdè balor, no? Por ehèmpel, e palabra, Dios, e di tres mandamentu Dios a bisa, No usa nòmber di Señor bo Dios en bano. O si bo paga tino, e palabra marka dje bestia ku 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 Dios a pone den Beibel, el a wòrdu hahusá asina tantu ku kasi bo bisa el a pèrdè balor den bista, i no solamente pèrdè balor, el a bira un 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 kos ku hende a tehi di dje, pasobra hende ta kue kue di marka dje bestia, kiko ta marka, ta hopi kos nan a menshoná ta marka dje bestia, e e e ke men e ta bira manera un tehi pa algun hendenan ku eigenlijk no sa kiko ta en realidat. E pregunta ta, pakiko Dios a pone? Ku ta nifiká, si Dios a pon'é, e ta ainda muchu mas importante. Por ehèmpel, si e hende, e hende ku bo sa ku no ta gust'é, ku bo por mustr'é, bo por mustra e hende ku wak, ken a pon'é den Beibel? Bo bo ke tende di dje, pero ta ken a pon'é den Beibel? E ora bo bo lo bo tin mas kos tambe anto ku den Beibel, ami gusta e kos. No, Dios a pon'é. Pero abo no ta gust'é. Abo no por tende di dje. Ah, no, e koi ta kiko? Bo ta skonde pa papia di dje, por ehèmpel, ku ta nifiká, Hey, ki mi ta bezig hasiendo? Oke, nos ta sigui bai un tiki mas adelante. Pa ki motibu ora e hende, ora un hende krea algu, e ta pone un identifikashon riba dje? Nos bai na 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 riba Dios. Dios ta esun promé ku a pone identifikashon. Por ehèmpel, nos tin Génesis dos, un te tres. Un ruman por ku e lelesele pa mi, mi no a pone e tèks dor ku mi no tabata por, mi mi a mi a opta na pone awe, te ayera riba riba e den skibié, pero dor ku mi por a sinta masha mi no a ponel. Pero no man poko e lesé pa mi, wak, ban Pero wak Sandy, kon mi ta Dios, resé. ma ta resé. Ban wak kon Dios a pone e identifikashon aki fo'i promé. Génesis 2, 1 te Brother 3. Sandy ta skucha? Sí, sí, mi ta skucha. Awor sí mi ta skucha ma. Ruman ta lesando e? Hallo? Mi kier sa la kai afó, mi kier sa mira un koba bai afó. La kai pa afó. Ta bon. Mi hermana mir'é kore, la manera ku la kria pia kore bai. Sí, sí. E ta bisa asina aki, Asina e shelunan i tera a keda kla i tur nan ehérsitonan. I riba e dia shete, i riba di shete dia Dios a kaba su trabou ku el a hasi, i riba e di shete dia el a sosegá di tur su trabou ku el a hasi. E ora ei Dios a bendishoná e di shete dia i a santifik'é, pasobra riba e dia ei el a sosegá di tur su trabou ku Dios a krea i a traha. T'esei? Sí, sí. Men si nos paga tinu fo'i komienso, ora Dios a kaba di krea tur kos, Dios a identifiká algu den un forma di bisa. El a identifiká na hende ku tende esaki. Enton Dios, ya, hopi bia nos ta menshoné ku Dios hasi tres kos, El a sosegá riba dje, El a bendishoné, El a santifik'é. Ku signifiká Dios a hasi algu diferente for di tur lokual ku el hasi fo'i fo'i promé te di seis dia. Nos a sigui bai un poko mas abou. Ke men Dios a pone komo un identifikashon. Ora nos sigui bai un poko mas grandi, ok, dikon un hende ta pone identifikashon riba algu ku el a krea? Nos pone djis bo dje, por ehèmpel, mi kabritu ta marká. Pakiko kende ta marka su kabritu? Ok? Um, e ta un pregunta, rumannan, e rumannan otro t'ei? Pa identifiká ku ta di dje ta. Aha, pa identifiká ku ta di dje ta. Ku ta nifiká, si Beibel ta identifiká, anto, anto no esei so, nos ta haña, por ehèmpel, si nos lesa, nos ta bai lesa e aki, pero por ta algun ruman nos ta kòrd'é de, um, Isaías 58, 13. Kaminda Beibel ta bisa, Si riba dia di sabat bo kita bo pia di hasi bo boluntat riba mi dia santu. Ke men si nos paga tinu bon bèrdat, tin ta tur dia ta, hende ta bira bisa bo normal, no, tur dia ta di Dios, asi? Pero Beibel ta menshoná den Isaías 58, 13, Beibel ta bisa, Kita bo pia for di mi dia santu. Ok, tur dia ta di Dios, pero Dios ta identifiká bo ku esaki si ta mi dia, pero dia santu. No ta kualke dia e ta. Ku signifiká fei komienso Dios a kuminsá pone un pouta, un, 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 Dios a kuminsá identifiká na hende ku e dia aki ta di Dios, meskos ku tur, pero esaki ta un dia santu. Dis bo dje tin skibí broma ku pluma di hende. Mi ta kòrda. Un par di dianan mi mester a Boneiru ta dos, tres siman, tres siman pasá mi kasá. Awor tabatin un, mi mester a bai pa un programa, no? Anto sierto hende mester a duna sierto sierto testimonio kon tal kos a bai tal tantu aña pasá kon asina aki. Anto tin un ruman ku tabata bisa el a hasi tal kos ku tabata den e tempu einan, den e tempu ei. El a hasi tal kos. Anto un ruman a bis'é, No, no tabata hasi e kos ei. Ta sende hasi e kos ei. Anto di ora mi ta ta djasabra, anto den papiamentu di algun rumannan anto mi ta tende ku tin ta bisa si sierto hende a nan ta broma ku pluma di hende. Tin un kos asina. Ke mi mi ta skibiendo e kos a pasa den mi mente, mi a skibi un ratu, anto el a pone den mi mente, hey, diabel a broma i e ta broma ku e pluma di Dios. Diabel a hòrta propiedat di Dios, ku ta nifiká mundu total. Anto Dios a atvertí nos, mundu total ta warda e dia ku nan a wòrdu siñá ku ta fuera di Beibel. I Beibel a bisa nos si e diabel lo gaña henter mundu. Ke men di e dia ku Dios a pone i asta pone un identifikashon riba dje, diabel a kit'é pone un banda, anto dor ku hende, eigenlijk ta fei chiki, fei fei años atras, ku hende no ta lesa Beibel i i i i i komprobá ku ta no ta Dios a pone tal kos, E diabel a hòrta sierto kos. Wanneer e Bijbel ta bisa e diabel, e diabel lokual ku e diabel ta hasi ta hòrta, mata, kosnan asi. Ta e kos el a hasi ku lokual ku ta di Dios i pone e dia ei, por ehèmpel, pa pa tur hende usa e dia ei komo dia di sosiego. Pero Dios si a identifiká su dia komo e dia di Dios. Pero komo hende no ta lesa Beibel, laga nos bisa, hermano a menshoná un punto ora te den Sabaskol, ku ta nesesario pa hende lesa Beibel. Pa hende studia Beibel. Tok ruman ta tin e pregunta tok? Anto aki nos ta mira kon, den un forma di bisa, kon bobo hende a lanta òf, no, bo no ta yama yam'é bobo, pero kon sin konosementu ku hende a lanta i te awe hende ta para riba ku ta e djadumingu te dia. Mi tabata studia ku un meneer un par di dia pasá nei. Nos a wèl nos a pasa sabat kuné va den vários forma. Hende ki ke men tòg sí pero no pero Ta Adventistanan ta bezig e kohe ta kiko ta kiko e hende ta keda para riba dje ku ta anto ta un meneer ku ta bai iglesia e ta bai e iglesia riba e kaminda ta e kaminda Winston Churchweg of ta kon kaminda Santa Maria ora bo kohe Palo Blanco asina bo ta bai Santa Maria bo parti pabou di ora bo ta bayendo parti pabou tin un iglesia nan di ta Iglesia dokter Bida Nobo. si ta dokter iglesia di un bida sorry di un dokter. Oho, hende meneer tin problema ku rudia, den mi so mi ta bisa e stima e dòkter ei asina tantu ku ta e iglesia ta bai, e no ke laga e djadumingu para ku ta djadumingu, e ta keda pretende te mas stòp di mi mester a stòi studia ku e meneer aki, paso a por ultimo e hasta sierto videonan di e konan aki no bo ta influensha bo ta influensha. Mi di ku no ta influensha ta Beibel ta bis'é. Pero e ta kende ke mi no ta influensha bo ta influensha ku ta kuinti sabat. Djadumingu. Pero hende a keda tin hende a keda te awe pretende ku no ta e dia ku Dios a identifiká sino ta tal dia. Ke mi hende a kere E otro siñansa ku no ta esun di Dios ka keda mustra ku ta djadumingu tòg. Pero Dios a pone e identifikashon fei komienso pa asina hende komprondé den tur forma ku ta e identifikashon ku Dios a pone. Oke, mas adelante, komo hende no por distinguí e lo espiritual, Dios a stablesé, na promé lugá, su pueblo. Dios a stablesé e marka, e señal, identifikashon visibel i invisibel na kreashon. I Dios a pone tambe Su lei, i asta den e lei Dios a bisa, Kòrda den Su paktonan Dios a pone, den Su statutonan, Su rekerimentunan, den tur lokual Dios a pone komo identifikashon, komo dia di Dios, i te ainda, por último, ainda diabel ta tripi di pone un marka mesun kos mustrando ku no. Anto bo koki lo bai para entre dos, sea esun ku tin e marka di Dios, òf ya ya, en ke en ke en diabel ke mustra esei, pero e ta keda mustra ku ta e marka ei e ta haña, pero lokual ku Dios ta pone ta e distinshon entre e marka di Dios òf e marka di e bestia. I den tur e kosnan ku hende, si bo ta kòrda bia pasá ku nos tabata papia di vários kosnan ku ta tumando lugá, vários leinan ku ta saliendo ku ta kontra Dios, por último ta bai yega e último punto ku nos ta bai topa ku Beibel ta mustra, no, anto ta bo mes a marka bo mes asina. Esei ta e marka di e bestia ku ta lokual ku hende a keda pretendé ku ta e dia ku ta e dia ku diabel a pone, ku no ta e dia ku Dios a pone. Oke, so ban tiki mas dilanti. Na kiko mas Dios a kuminsá pone e e e identifikashon aki? Ora nos bai den Deuteronomio, ora e pueblonan a kuminsá krese, mundu a kuminsá krese, hendenan riba mundu, Dios a asta spesifiká Unda bo ta haña e identifikashon ku Dios a pone? Si nos kue wak por ehèmpel den Deuteronomio shete, oye nos ta bai na tur e partinan aki, e e e identifikashon ku Dios a pone bai yega te na e identifikashon ku ta splits e identifikashon ku di Dios i e identifikashon di e diabel. Deuteronomio shete seis. Ken tene pa nos? Deuteronomio shete versíkulo seis. E ta bisa, Pasobra bo ta un pueblo santu pa señor bo Dios. Señor bo Dios a skohe bo for di tur e pueblonan ku tin riba superfisio di tera pa ta un pueblo spesial pa su mes. Oké, chèk kiko e tèks ta bisa, Señor bo Dios a skohe bo. Ku ki propósito Dios a skohe e pueblo ei? Si nos, si nos, si nos chèk bon ki e tèks ta bisa, e ta bisa, Pasobra bo ta un pueblo santu pa Señor bo Dios. Hopi hende no ta kere ku Dios tin un pueblo. Anto manera e ta bisa bo, paso, e ta bisa, paso Señor bo Dios, paso bo ta un pueblo santu pa Señor bo Dios, Señor bo Dios a skohe bo for di tur e pueblonan ku tin riba superfisie di tera pa ta un pueblo speshal pa su mes. Si bo paga tino, semper Dios a skohe algu speshal pa su mes i di su mes. Den un forma di bisa, Dios a dun'é tur kos, asta si nos ke papia di e dia. Dios a krea mundu den seis dia i asta bisa riba dje bo por traha, bo ke bo ta bira milionario mes riba e seis dianan ei, bo ke bo ta kohe tur lokual ku bo ke riba e seis dianan ei. Pero Dios a reserva esun dia, i si bo paga paga tino bon, Dios no ta kompartí su kosnan ku otro den un forma di bisa, Esaki ta di dje, ento tur ta di boso. Meskos ku, por ehèmpel, si bo ke papia di sèn, tur ta di bo, tal parti so ta di mi. Dios a pone e dianan, tur ta pa bo, esaki so ta di mi. Enton si nos chèk, por ehèmpel, Papiando di pueblo, e tekst ta bisa, Mi a skohe bo. Keme ki ta bisa? Pasobra bo ta un pueblo santu pa Señor. Mi pregunta, tin dos pueblo santu riba tera? Beibel bisa, Mi a skohe bo pa ta un pueblo santu pa Señor bo Dios. Señor bo Dios a skohe bo for di tur e sobrá pueblonan ku tin riba superfisie di tera pa ta un pueblo speshal pa su mes. Anto mesun kos. Si nos ke papia di identifikashon, Dios a pone un identifikashon i Dios a pone den su pueblo. Na Deuteronomio kaminda nos ta ei, si nos kohe un ba un blachi promé, Deuteronomio seis, seis te nuebe. Seis, seis te nuebe. Deuteronomio seis mes. Nos tin einan? E ta bisa, E palabranan aki ku mi a ordená awe mester ta riba bo kurason. Siña nan ku tur diligensia na bo yunan, i papia di nan ora bo ta sintá den bo kas, ora bo ta kana riba kaminda, ora bo ta bai drumi i ora bo lanta, bo ta lanta. Mara nan komo un señal na bo man i komo un banchi na bo frenta. Skirbi nan riba e koseinan di bo porta di bo kas i riba bo portanan di kurá. Ok, wak kuantu kos Dios ta menshoná di su pueblo, di su lei. Anto hende ta bisa we, ke mende ta ta kosnan ku nos por mustra un hende ora e ta mustra nan ku e lei di Dios no t'ei mas, ku nos mustra wak kuantu kos Dios a bisa pa hasi ku su lei, pa su pueblo hasié, no tur hende. Pero pa su pueblo, tur esnan ku ta di di akuerdo pa ta ku Dios, Dios a pone, ok, bo ta bo ta bon pa ta ku mi, m'a pone un pueblo pa bo ta parti di dje. M'a pone un lei pa bo ta ken ku bo ke ta, bo ta ten bo ta pa bo tene bo mes na dje. Anto no solamente tene mes na dje, e di e di wak kuantu kos e e tekst tekstnan ta menshoná pa hasi kuné. Mare na bo un no se kabi lesa tur e partinan awor. Ok, anto e parti versikulo ocho, diablo a kopia esaki mes. Versikulo ocho, Beibel ta bisa, Mara nan komo un señal na bo man i komo un banchi na bo frenta. Nos ta kòrda te ki Revelashon ta bisa nos unda e ta bai e marka? Na su man i na su frenta. Ken Dios a pone esaki pa su yunan, su pueblo, paso ora hendenan tabata kes riba tera, Dios a bisa su pueblo, Zorg pa bo tin bo man ku bo frenta tin un señal riba dje pa hende bin bei. Esaki ta esaki ta forma parti di pueblo di Dios. Pero esei ta bai sosodé komo realidat awoki pa tur hende, kaminda Beibel ta bisa bo ta bai un un marka na bo man i na bo frenta ku ta demostrá ta ken bo ta. Anto si nos ta kòrda e tema fo'i dia ku nos kuminsá ku e tema, el a menshoná tur e kosnan ku nos ta bezig kuné awe, tur e kosnan ku hende ta men, e e leinan ku ta saliendo, tur e kosnan ku ta ku ta ku ta biniendo, tene kuenta ku tur ta hiba na Por ultimo ku bo tin e famoso marka di bestia. Nos a papia bia pasá di e leinan ku ta saliendo, tur e kosnan ku ta saliendo. Pasobra kòrda bon, marka di e bestia no ta gewoon manera hendenan ta pensa. Kuantu hende ta menshoná awe kuente di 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 e marka di e bestia ta un chip ku bo ta haña na bo man, ta un chip nan ta hinka den bo kabé. Ainda, ta ainda hopi rumannan mes ta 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 pensa ku ta un chip nan ta haña òf ta kiko bo ta haña, tene kuenta un punto importante òf ta algu ku bo por mustra na hende. Bo ta kere un Dios di shelu, pasobra ora bon, tin hende ta menshoná bo ku ta tal chip, un chip bo ta haña tal kos, ok, wak. Bo ta kere un Dios di shelu ku tin tur su kosnan di shelu ta bai pidi un kompania riba tera, den un forma di bisa, ta un kompania riba tera, mane un, laga nos bisa kompania di Samsung òf kompania di tal kosa, ta e kompania ki a traha un chip, anto ta e kompania ki su chip Dios ta bai usa pa chip bo man pa pa mustra ku bo ta marka dje bestia? Ke mendi Lokual ku e hendenan ta wak, e ta bon rumannan, mi ta menshoná nan, dikon mi ta menshoná nan? No pa nos, no ta pa nos so, pero ku nos por haña sierto tepnan ku pa e hende komprondé, tin e ta kere firmemente ku ta tal kos te marka di bestia, pero hende komprondé un ta tal kos, un ta nada di tal kos. Ora nan ta pensa ku no, awor ki nan a kuminsá chepe nan na brasa, na man, na unda, na kiko, tin chep tam tambe nan tin den kabes, tin un monton di kosnan laga hende komprondé ku wak un Dios di shelu ku a a ba bin tera serka Moises. E mes, e no, e no laga ni Moises ku ta un hòmber, laga nos yama den un forma, un hòmber santu di Dios, un hòmber ku ta stima, un hòmber ku ta ku ke ku ta kana ku Dios. Dios no laga di e mes skibi e lei di Dios. Dios mes a ba bin skibi su lei dun'é Moises. Nos ta kòrda ora ora Moises a dal abou ki el a bisa Moises, Bai traha un koi palu, un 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 kosa di piedra, kap'e den un forma ei, bin kuné pa mi mes skibi mi lei riba dje. Ken Dios no ta laga niun kompania traha tal, nan ta bisa bo pa tal chip, anto riba dje mi por imaginá ku riba chip ora bo wak e patras dje e tin Samsung òf mi sa ki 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 mi sa ku ta mi sa ku ta marka Chevrolet. Bo puntra Sherwin, Sherwin bo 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 tin un idea ki tin skibí trae dje chip ei di di kua kompania? Mi sa ku ta di ku ta Chevrolet ta trae ato ke a trae. Ruman Sendri tin un man isa. Ruman Mariela lo kier ta puntra algo. Bon bon, sigur. No, mi kier a puntra algo, mi kier a bisa ku hopi hende den misa awe, nan ta sintá den misa i nan no sa e kosnan aki no. Pasobra mama yega i bisa un hende adventista, mi di kuné e kosnan ta bai bira digital, nos no mester tuma nan. El a laga sa ku mi bisa mi ku si, nos tin ku tuma nan, ta kens nos ta anto? Hesus mes ta yega, ta yega un kaminda ku Hesus mes ta bisa nos, no, no tin mester bai mas. Pero ora ta lat kaba, ruman. Bo ta bo ta haña konan ku bo no mester ni mèts kuné. Tin kos, wak, tin kosnan digital ta ken a traha e kos digital. Pero semper nos mester wak di unda e tal kos ei a bini. Ta eigenlijk ta p'e motibu ei, ta p'e motibu ei tin tumamentu di vakuna ku tur e kosnan ei, pasobra nan wak di unda e kos ta bini. Mester studia un ratu wak di unda e kos a bini, ken ta su tras. Anto fe ora bo mira ku ta ken ta su tras, di unda el a bin, ken nan ta bezig kuné, bo ta mira mesora si tin Roma, bo sa ku el a bin di parti Roma, tene kuenta ku diabel a depositá su poder, trono i outoridat na Roma. Kiko, lift, no sa menshona? Un sta papia? No. Ke men ta di paga tinu di unda e kos a sali. Si ta kosnan ku ta mès ku Roma, famia, paki bo tin pia? Ku ta nifiká move dje banda pasobra tur lokual ku bin di Roma, ai mama. Kòrda ku Roma a depositá su poder, trono i outoridat na, diabel a depositá na Roma. Djei tur sobrá kosnan ku ta biniendo ta bin. Men di kada puntonan aki ta importantísimo pa, anto p'esei mi a menshoná e ehèmpel awor ei, purba chèk. Si no ta chep no ta nada, sino Dios a menshoná tur esakinan i nos ta bai topa kuné. Sigui bai adelante pa nos bai topa kuné eigenlijk unda e kos ta sinta. Oke. Otro parti kaminda Dios a menshoná kon Dios ta bis'é den Ezekiel 20. Tambe nos por lesa e teksto ami, Ezekiel 20, versíkulo 12 i 20, ku ta papiando di e identifiká, Dios a identifiká na su pueblo algu. Ezekiel 20, versíkulo 12 i versíkulo 20. E ta bisa, Tambe mi a duna nan mi sabatnan komo un señal entre ami i nan, pa nan por sa ku ami ta Señor kende ta santifiká nan. Versíkulo 20 ta bisa, Santifiká mi sabatnan, i nan lo ta un señal entre ami ku boso, pa boso por sa ku ami ta Señor boso Dios. Primer wak kuantu Dios ta papiando ketu bai. Na versíkulo 12 el a bisa, 12 el a bisa, Tambe mi a duna nan mi sabatnan komo kiko? Komo un señal entre ami i nan, pa nan por sa ku ami ta Señor kende ta santifiká nan. Ke men, oh, wak, Dios, Dios ta bisa bo, mi a duna nan mi sabatnan komo un señal. Anto ora Dios duna bo ku bo tin e tene den bo man, ki bo hasi kuné? E ora e versíkulo 20 ta bisa bo. Ora bo no sa ki bo hasi kuné, versíkulo 20 ta bisa bo, Santifiká mi sabatnan, i nan lo ta un señal entre ami ku boso, pa boso por sa ku ami ta Señor boso Dios. Ke men Dios a pone, Dios a duna su yunan su señal. Dios a duna nan awor pa nos, laga nos bisa, señal ta meskos ku por ehèmpel bo tin e outo marka Toyota, Bo ta haña Toyota skibí, pero fera bo mira e djaleu ta bin tin un emblema ku ta un señal riba su tap mashin. Ku bo ta mira e djaleu anto un Toyota ta bin. Kada kompania, si bo ta kòrda dia nos a kuminsá papia dje dos, tres luna pasá, ku nos a mustra, bo ta kòrda e e marka General Electric, marka, varios marka ku nos a mustra, nan tin e señal ku ta demostrá bo ku ta e marka i mitá, dje marka i mitá, ku ta nifiká Dios a duna nos total. Dios a bisa, Mi a skohe un pueblo, anto mi a duna nan e identifikashon pa bo sa na kua pueblo bo ta pertenesé. Na, pasobra ta, si bo paga tino rònt mundu total, Dios a pone esei komo un identifikashon ku ta su pueblo. Te awe, tur iglesia sobrá ta warda djadumingu. Anto niun hende den e iglesianan aki por para ketu un ratu sin puntra pastor, sino puntra nan Dios. Hasi orashon, bisa, Señor, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta den duda. Mi ta riba djadumingu, pero mi ta mira niun kaminda den Beibel ku ta bisa ta djadumingu ni promé dia siman. E ta bisa ta sabat i e di shete dia. Ken bo tin dòbel prueba. Beibel ta yam'é sabat, anto Beibel ta yam'é e di shete dia siman. Te awe, Beibel ta keda mustra bo e señal di sabat ta nifiká bo ta pertenesé na Dios. Anto bo wak ta di kua dia òf ta ki nòmber, tur ta kai, Dios a pone bon kla ku ta nifiká no tin esküs anto. Esaki ta identifikashon kompleto ku Dios a duna. Es desir, no ta hende ta kansa ta kansa bo kabes kuenta di marka di bestia, sino ta Dios kier rekòrdá bo ku E tin un identifikashon i diabel tambe a kopia esaki. Ta p'esei Beibel ta kòrda nos. Ora nos bai den Revelashon dieskuater shete, chèk un ratu Revelashon dieskuater shete. Beibel ta kòrda nos algu hopi importante. Den Revelashon dieskuater shete. Revelashon dieskuater shete ta bisa, I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Si nos paga tinu den e tèks akí, e ta papia bon kla kuné. Wak kiko e tèks ta bisa. Nos por djis lesa un bia mas, ruman, e tèks ku Beibel ta menshoné? Sí. I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é e gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Oké, paga tinu ke tèks ta bisa. Nan bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria. Oké, tur hende ta teme Dios i dun'é. Tur hende ke teme Dios, e lokual ku nan ta yama nan Dios, i dun'é gloria. Pero awor Dios ta identifiká ta kua Dios. E ta sigui bisa, Adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Dikon Dios tin ku bisa adorá esun? Lo lo bisa lo bisa bo promé tambe, se huisio ta yegando. Pe huisio yega wak pa bo no ta adorando otro dios. Tamen Dios a bisa adorá ken? Esun ku a traha shelu i tera i fontennan di awa, ku ta nifiká e Kreador. Dikon Dios ta menshon'é? Pasó tin un otro kompa tambe ta bai buska adorashon. Kimen Beibel ta bisa, Adorá esun ku a krea shelu i tera, laman i fonten di awanan. Dikon? Pasobra tin un otro un kompei ta. ta buska adorashon. E ta bin ku tur tipo di kosnan pa pone hende pa siguié, por último pa tòg pa adorashé, pa por ador'El. Men Dios ta mustra nos bon kla. Nos ta yegando, nos nos sabi ku nos ta yega den último último tempu. E buki di Revelashon ta e buki di último tempu ku Dios ta kòrda nos adorá esun ku a traha shelu i tera i laman fonten di awanan. Pasobra e kom tin un kompa ta buskando adorashon. Awor tene kuenta, papiando di adorashon, no, kòrda bon, e adorashon ku no ta gewoon bo ta yega bai adorá diabel. Niun hende no ta bai hasié. Ni e animal malu no fásil no ta kana bai bai adorá diabel. Pero kiko diabel ta hasiendo pa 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 e hende por ador'é? Por ehèmpel, Ban ban hasi un ehèmpel ku nos mes. E ku mi ta kòrda mi tabata den mundu promé ku mi a konosé Hesus. Sí. Ok. Wak, tene kuenta e hende no ta yega, papiando di nos mes, ami no a yega iglesia kuminsá adorá Dios mesora. Meskos ku mi ta sigur hopi di nos, nos a konosé e Dios promé. Tin di nos tabata adorá otro kosnan. Awor pa bo kambia fe otro kos ku bo ta adorá. Kuminsá adorá Hesus ta nifiká bo a kon bo tin ku konosé Hesus promé. E mensahe wòrdu e mensahe a kuminsá yega. Bo a kuminsá tende mas di Hesus. Tal ves ta un hende ku ta gusta tende kantika gòspel. E tende kantika gòspel, el a tende un tiki di Hesus. Un tal hende papia banda, el a tende di Hesus. El a tende tal video, el a skohe. Ke men di ta vários pida pida kos Ba tende di e Hesus lo bo ta puntra bo ken Hesus aki tantu? Ok, anto poko poko, poko poko, dor di varios kosnan nos a kuminsá konosé Dios tiki tiki. Mi ta kòrda unu dje kosnan ku m'a gusta un bia tabata ku m'a bai ku mi rumannan, pasobra ta tin mi ta tin un, dos, tres ruman adventista promé ku mi. Anto nan a bai ku mi, pasobra mi ta músiko, nan a bai ku mi un konsierto. Nan a paga bai ku mi un konsierto ku ta tin den e konsierto ki ta tin e tabata den e e edifisio di e lugar di siegunan ku ta keda pariba Brievengat no? Pariba Brievengat o tabata pariba Brievengat e lugar tin un lugar di siegu to? Awel den e lugar di siegu e ta tin un konsierto ku a sosode mas o menos kuantu aña kuarenta i piko aña pasá. Mi a bai e konsierto ku nan mi a gusta e konsierto ta tin un gai ku ta kanta bas, ya mi mi do mi stem ta bas tambe, mi gusta kanta bas. E ta kanta gas mi ta mi ta tin hopi atenshon pa e bròder ku ta kanta bas, pero ainda kòrda bo mi no konosé adventista. Anto mi a skuch'el, mi a keda ku e kantika te awe el a keda e kon e gai tabata kontestá su stem bas ku tabata kontestá. E kon a keda den mi orea te awe. Anto vários kosnan Dios a hasi den varios maneranan, video, kiko, yen pida pida kosnan ku bo ta haña, anto nan e ora ei a siña konosé bo ken ta Hesus. Anto e mesun kos diabel ta usando awe, usando varios kosnan pa poko poko e tene bo na esun ku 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 abo lo gusta su kosnan i poko poko lo bo yega i tur e kosnan ku ta biniendo lo huia lo yuda sostene bo i pone bo firme na pronto por ultimo lo bo yega na ta no lo bo tin e marka dje bestia sin paga tino. Paso dikon? E kosnan ku bo ta bezig kuné, e programanan ku ta tresiendo, e e e leinan ku ta saliendo, tur e kosnan ei tin ku bin ta nan poko poko ta trèk bo, trèk bo, trèk bo, trèk bo, hiba bo na e ku e dia ku bo ta bai yega bo ku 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 bo no ta sa. Ta haña bo ta haña ku plaga a toka bo tambe ku bo ta bisa kon por ta ku plaga? Mi tambe ta adora adora Dios, adora Dios. Pero kon bin ku, kon bin ami tambe mi medio esnan ku plaga ta kohe nan? Sí, paso e ora ei lo bo paga tinu ku sierto kosnan ku ba sigui, ba sigui kosnan dje bestia i no kosnan di Hesus. Pero e tin ku trese nan pa tene bo bei. Por ehèmpel, hermana ruman a menshoná den komienso, den parti Sabaskol, ruman a menshoná, ruman a menshoná e parti di E parti di Beibel mes, estudio, rumannan a menshoná vários motibu òf vários puntonan pa ki motibu ta bon pa studia Beibel. Parti di estudio ruman tabata menshoná. Ku ta nifiká dor di tur e punto puntonan ei e ta keda sostené bo na konosementu di e Palabra di Dios. Anto e mesun kos diabel ta bin ku tur tipo di kosnan pa sigui tene bo na su propósito. Ora bon ku mi ta menshoná un vèrs ku e e litenan aki ta menshonando. Kòrda ku nos tin un propósito pa alkansá. Anto nan ta keda bringa riba e koki ku nan plan pa alkansá e lokual ku nan ke alkansá. E nuevo órden, ya, mi sa, tur ta bringando pa yega na e nuevo órden mundial, pero tur su plan ta pa yega na e e punto final ei. Pero ku ta diabel ta guiando nan tur. Ku ta nifiká tur e kosnan ku ta saliendo aki, ta saliendo sigur paso nan propósito ta pa yega kaminda nan plan ta. I dor di tantu kos ku ta saliendo, famia, ta solamente Beibel por yuda nos i tene nos firme na Dios, na nos Kristu Hesus. E atentado mas grandi di historia ta kontra Dios i su lei. Si bo paga tinu, tur leinan ku ta biniendo, tur echosnan di modernismo ku ta tumando lugá, ku ta biniendo, ku tur ta yuda forma un magnífiko i ekselente marka dje bestia. Oke, awendia tin un monton di spekulashon pa esaki te saya, hende ta menshoná iglesianan, famianan ta menshoná ku ta tal kos ta marka dje bestia. Un monton di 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 kosnan ku nan ta menshoná ku ta tal chip ku nan ta pone, tal kiko ta wòrdu pone, pero niun ta menshoná over di adorashon. Niun ta papia di adorashon. Pero bo tabata sa ku e marka dje bestia tin di aber ku obedensia i adorashon? Tur lokualnan ku ta saliendo, tur lokualnan ku ta biniendo, saliendo fo'i Roma, tur ta hiba bo na kustumbrá obedesé, kustumbrá dje tipo di kosnan aki. Por ehèmpel, ora marka dje bestia sali òf tur e konan aki, ku òf ora ta papia di di lei dominikal, ora lei dominikal ta sali, kiko nan ta bisa? Ai, nos nos a kustumá ku yen lei ta sali. Bo ta eksagerá, bo ta bin eksagerá kuenti lei ku djadumingu. Bo sa kuantu lei a sali? Nan ta bisa mi feo. Bo sa kuantu lei a sali kuenti kuenti kos seksualnan di muchanan na skol? Bo sa ki bo sa kuantu leinan ta saliendo? Tantu leinan i diabel ta pone tur leinan saliendo awoki pa hende kustumbrá ku e leinan. I ora e lei di djadumingu sali, abo ta eksagerá, bo ta bai eksagerá den orea dje. Ta esei kansa mi ku e kos ei, wen ke lei djadumingu. Ta tur, bo sa kuantu lei ta sali ora bo kuminsá bisa ku lei lei dominikal sa P'e kèmp ta basa kuantu lei ta saliendo? Klaru, nos tin di kustumbrá ku leinan ku ta sali pa e kos no ta un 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 issue, un kos fuerte pa nan. E ta un kos abo ta eksagerá, bo ta bin eksagerá. Beibel ta sigui bisa nos, esaki nos a pasa di tèks aki kaba, ok, papiando di e adorashon e obedensia i adorashon. Niun hende, niun iglesia ta papiando ku e obedesementu ta yega over di adorashon. Tur ta papia di un otro kos, pero wak kuantu Beibel ta papia ku nos di adorashon. Den Revelashon diestres kuater, ki Beibel ta bisa nos? I nan a adorá e dragon pasobra el a duna su outoridat na e bestia, i nan a adorá e bestia, bisando, Ken ta manera e bestia, i ken ta kapas pa hasi guera kontra dje? Pero hende ta paga tinu awe, tur e kosnan ku ta biniendo, ta biniendo for di e dragon, ta biniendo for di e bestia. Tur leinan ku ta saliendo. Kuantu, anto, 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 e ta, no, nos ta kòrda, Beibel ta bisa, den esnan ku no sa òf esnan ku no ta kòrda, nos por djis kohe un tèks, e no ta pone akinan, e ta pasa den medio aki, Daniel, Daniel ocho versíkulo bintitres, e, nos. Daniel ocho versíkulo bintitres, nos nos por lesa pa mi? Pa nos djis tene kuenta e lokual ku Beibel ta menshoná aki. E ta bisa, I durante di e último periodo di nan reinado, ora ku e transgresornan a yega e na e kolmo di nan maldat, e rei lo lanta, insolente i eksperto den trahamentu di kòmplòt. Ok, wak kuantu kosnan, si bo mira kuantu video ta saliendo awe den e investigamentu di e asuntu di covid ku tur e kosnan aki, ora bo mira sierto leinan ku ta sierto investigashon, tur hende aki ta bisando e ku aki ta mundu ta un complot e ta. Tur ta bisando, ora nan bisa e e covid ku kiko ku e remedi ku vakuna ku tur e kosnan aki, tur ta bisa ku aki ta un nan ta mas ku antiera. Mi ta skuchando otro un video kaminda dòkternan ta menshonando dòkternan ta menshonando ku e asuntu esnan ku ta bezig ta studiando e asuntu over di vakuna ku e grafena ku kosnan ku ta bin sierto dòkternan haltu ta bisando e kos aki ta demostrá en ta kiko ke e ta kura sino e ta hiba bo na e kos aki ta un komplòt nan ta bezig kuné. Nan bisa ta ke. Pero e kos Alef? E Bijbel ta menshoná nos ku ta, no, no, e hendenan ta menshoná ku nan ta manera ku ta un, un komplòt nan ta bezig kuné. Pero rumannan, si e hendenan aki por a lesa Bijbel, ma ke ta un tiki, nan lo por habri boka bisa, Bijbel a bisa bèrdat i fui aña ku nos a drenta e e situashon di binti binti bin ariba, ta e komplòt ku e kosnan aki ta funshonando, lokual ku Bijbel ta bisa un rei lo lanta, ku ta nifiká e e e e kuramentu di e herida dje bestia aki, nan ta bezig kuné ki ora e e e e e situashon a drenta, e lei den un forma di bisa. Dis wanta un ratu pasobra doló ta kansá un ratu. Kere nos ta bay wanta djis ei. Sí. Ora e binti binti ka drenta ku tur e tur e leinan ku tur e kosnan ku ta saliendo tur ta menshonando tur un komplòt. Por ehèmpel, si bo wak si bo wak e e notisianan ku ta saliendo awoki, no notisia bieu, notisia di parti Europa, Spaña ku vários lugánan ku ta ku nan ta bezig ku manifestamentu awoki trobe, kiko hopi ta bisando, nan ta bezig, e koki nan ta bezig ku nan, nan tin un pakiko di ke ta manera un komplòt nan ta bezig kuné, pero Beibel ta menshoná ashonan ku ta tempu di e komplòt aki nos a drenta, anto ki Beibel ta bisa promé ki esei? Beibel ta bisa, I den e último tempu di nan reinado. E kos ei nos komo kristian tin ku paga tinu kuné. Beibel ta bisa, e último tempu di nan reinado ke men famia no ta falta masha tempu ku nos ta aki riba. Beibel ta menshoná e último tempu di nan reinado. Anto versíkulo 25 ta bisa bo e lokual ku nan ta bezig kuné. Ki 25? Hermano, sende Beibel kaba? Ki ki versíkulo 25 ta bisa nos? 25 di Revelacion 13? Sí, Daniel, no, no, Daniel 8, Ah, Daniel 8. Ay, ma kabi kite hoy. Ma kabi kite hoy. Daniel 8, 23. 23. Awor nos ta escribi. Ese ta bisa di e complot. Anto kon e complot ta bay funciona den otro versículo 25 ta bisa? Aha. E ta bisa, I dor di su astusia, e lo hasi, e lo hasi engaño prosperá bou di su influensia, i e lo halsa su mes den su kurason, i e lo destruí hopi, miéntras ku nan ta trankil di nan. Tambe e lo lanta kontra e prens di prensnan, ma e lo wòrdu kibrá, i no ku man di hende. E tekst ei ta menshoná total lokual ku tin sosodé. Ora bon, e e komplòt ku nan a bin kuné t'ei. Den versíkulo 23. 25 ta bisa bo, I dor di su astusia e lo hasi, kiko ta bisa, kiko ta sigui bisa? Dor di Dor su di su astusia e lo hasi engaño prosperá, bou bou di di su su influensia. influensia. Eksakto, ke men di, kiko, pakiko e manifestashonnan awe? Nan ta bisa bo, nan a wòrdu engañá. Anto ken? E ta bisa bo, Beibel ta bisa bo, pa, pa, bou di su influensia, ku ta nifiká e dragon ka duna e bestia ku ta Roma su poder, trono i outoridat. Awor e bestia ku ta Roma a duna tur e gobernantenan e mandatonan, anto tur e gobernantenan ta hasiendo e mandatonan ku nan a duna. Ta esei ta nifiká e influensia di e engaño e gobernantenan ki ta bezig kuné ta bai. Kiko ta bisa bo? E, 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 e ta, nan ta wòrdu engañá bou di su influensia. Ke men lokual ki gobièrnunan ta bezig kuné ta e influensia di e rei aki. Oei, ai sòri. Di e influensia aki. Ke men di, rumannan, si nos mira ta kompletamente profesia ta kumpliendo. Nos mester ta prepará. Paso e momento ta bai yega si, si nos paga tino, tur e kosnan ki famia ta kumpliendo. Pero e pregunta ta kon ami ta para mientras ku esakinan ta kumpliendo? Nos ta mira nan kumpli, nos ta bisa hende mundunan ki ta bastante, kon ke yam'é bobo, pero falta di informashon, ta p'esei Beibel ta bisa E mi pueblo ta peresé pa falta di konosementu, pa falta di konosementu. Kaminda Beibel pone asina grandi nos dilanti, pero hende no ke lesa Beibel, pa falta di konosementu nan ta patras den konosementu. Pero nos si ku tin konosementu famia, ora Hesus bin unda ta haña nos pará? Ban purba pa nos ta pará na nos pòst. Paso ora Hesus disidí pasa man pa e por pa e por huza kada un di su yunan, rumannan nos mester ta pará na nos pòst? Sí. Si nos no ta pará na nos pòst, nos ta un mal kaminda pará. Pasobra Hesus ta bin p'e huza kada un di nos pa terminá su trabou. Pero kon nos ta pará pa terminá su trabou? Por wak nos dal djis un tiki mas numa. Revelacion diestres, ah, nos a, um, sí, Revelacion diestres, ocho ta bisa, I tur ku ta biba riba tera lo ador'é, tur esnan ku nan nòmber no a wòrdu skirbí desde e fundashon di mundu den e buki di bida di e Lamchi ku a wòrdu matá. Ke men Beibel ta papia, ki mi ta referí riba djekinan? Beibel ta papia kitu bai di e adorá, lo adorá. Mi ta djis bek ora bon, esun nos a bek awor ei, ku ta Revelacion diestres, kuater, ta bisa, I nan lo adorá e dragon, lo adorá e bestia. Ora ku Revelacion diestres, ocho ta bisa, Nan lo ador'é, esnan ku nan nòmber no ta skibí den e buki di bida di e Lamchi. Revelacion diestres, diesdos ta bisa, I e ta ehersé tur e outoridat di e promé bestia, den su presensia, i e ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia kende su herida fatal a wòrdu kurá. Ke men ta papia atrobe di adoramentu. Dikon Beibel ta papia tantu di e adoramentu? Pasobra tur e kosnan ku ta biniendo, si nos lo sigui e kosnan ku ta biniendo, ta nifiká nos tambe lo bai kai den e mesun trend di adorá e bestia. E ta importante pa nos wak tur lokual ku ta biniendo, tum'é na serio, wak kiko ta biniendo, wak di unda e ta bini, pasobra lo bo haña bo ta mete ku kosnan dje bestia por ta sin sa, sin paga tinu. Nos sigui tiki mas, Revelacion diestres, diesinku, e ta bisa, I a wòrdu pèrmití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen dje bestia por papia tambe i pa hasi ku tur esnan ku no adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. Kiko esaki ke men? E ta papia trobe di adorashon, pero e biaha e ta papia di adorá e imágen di e bestia. Ki Beibel ta referí riba esaki? Wak e tèks bon. E ta bisa, I a wòrdu pèrmití na dje pa duna rosea na imágen di e bestia, pa e imágen dje bestia tambe por papia tambe i hasi esnan ku ta biba, tur esnan ku ta biba riba tera, adorá e imágen dje bestia ku ta wòrdu matá. Lokual ku e tèks aki ta referí ta ora bisa bo, El a permití na dje pa duna rosea na imágen dje bestia. E pregunta ta, Kiko ta imágen di e bestia? Si nos kòrda e palabra imágen, kiko ta imágen? Beibel ta bisa bo imágen di e bestia. Laga nos kòrda, si nos djis bèk un ratu den Beibel bai, nos ta yega, por ehèmpel, bo ta kòrda Daniel dos ta papia ku nos di un imágen ku e rei Nabukodonosor a soña kuné. Kòrda bon, e imágen ta nifiká, no mi wak si rumannan ta kòrda kiko e imágen ta nifiká. Un pregunta pa rumannan, kiko ta nifiká e Daniel dos, e imágen ku rei Nabukodonosor a soña kuné? Rumannan ta kòrda kiko ta nifiká? Den un palabra bisa. Ora ku iglesia uni ku Roma. E ta parti di dje. Parti di dje. Ma por a repeti e pregunta? E pregunta, wanta un rato. Si, e pregunta ta, pasobra mi ta lesando e Revelacion diestres diesinku, ku ta bisa a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia tambe por por papia tambe, i hasi ku tur esnan ku ta no adorá e imágen di e bestia wòrdu matá. Para bon, anto mi a hasi e ehèmpel riba e parti di e imágen. Kiko ta nifiká aki e imágen di e bestia? Laga nos kòrda ku e palabra imágen el a kuminsá, laga nos bisa, si nos ta kòrda Daniel dos, ku kiko Daniel, Nabukodonosor a soña? El a soña ku un imágen. Anto e imágen tabata representá kiko? E imágen tabata representá plan futuro di e mundu. Kon e futuro dje mundu ta bai kana, kana, kana bai te yega na fin di mundu. Esei Dios a duna e rei di konosé komo soño di rei. Nos ta kòrda? E rei tabata pensando kiko lo sosodé den futuro. Dios a duna e rei soño di e imágen, el a soña riba e imágen, pasobra e imágen a mustra ku no ta Babilonia ta keda pa semper, sino despues Babilonia ta bini Medo-Persia, despues Medo-Persia ta bini Gresia, despues Gresia ta bini Roma, i despues nan ta yega na fin di tempu, e dies dedonan di pia. Ku e imágen e ora ta nifiká kon mundu ta desaroyá, desaroyá bai te bei kaba. Esei ta e imágen di ku rei a soña kuné, kon e plan futuro lo kana kana bai te yega na fin mundu. Nos ta kòrda den Daniel tres. Daniel tres ki Beibel ta bisa nos e rei a bai hasi e ora ei? E rei no a keda kontentu ku e plan ku Dios a dun'é kon mundu lo desaroyá bai. Kiko e rei a hasi ora ei? Ki el a hasi? El a traha un imágen. Kiko e imágen ei ta representá? Pakiko Dios, pakiko e rei a traha e imágen? Paso. Wòrdu adorá. Ah, ok, pa adorá, si ta unu, pero e ta dia nan a ban, dia nan a bin inougur'é, nan a ador'é. Pero e plan tabata, kòrda bon, e rei no tabata kere aseptá e plan ku Dios a dun'é kon kon futuro di mundu lo bai. E no tabata kontentu ku otro reinado lo bin. E di, Mi ta traha un imágen kompletu di oro, paso e plan futuro pa mundu ta Babilonia so ta keda manda. Ok, ke men di e Daniel tres, e rei, e imágen ku rei tambe a traha, men rei ke men ta ami ta keda derek dirigi e mundu semper, niun otro reinado no ta bin. P'esei el a traha e imágen di oro kompleto, e no traha di oro, plata, bròns manera esun ku Dios a pone. El a pone di oro so ku ta nifiká Babilonia so ta keda i punto. E ora ei, e ta di dos imágen ku ta representá plan futuro di mundu. Ok, e palabra imágen, nos ta bin kuné te akinanan den Revelashon. Wak ki Dios ta menshoná den e imágen. A wòrdu pèrmití na dje pa duna rosea na e imágen dje bestia. Tene kuenta, e bestia ta Roma. Ken su plan e nuevo orden mundial ta? Exactamente. Cu ta nifica e imagen dje bestia ta e plan dje bestia. Cua ta e plan dje bestia? Cua ta e plan di Roma? Nuevo orden mundial. Gemen, e mesun imagen, Daniel dos, cu ta splica con Dios a bisa e imagen, con e imagen ta, cu ta splica e plan futuro di mundo, E rei a kit'é pone su mes imágen di oro so, bisa, No, e plan futuro e mundu ta snaki. Manera nos ta dirigié pa semper, ku ta di Babilonia so. Anto akinan Dios a bolbe menshoná e e e nan ta bai duna rosea na e imágen dje bestia. Kiko esaki ke men? Duna rosea na dje. Check. E Pasobra ta bisa, I a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen dje bestia. Pa e imágen dje bestia tambe por papia. Kiko esei ta? Nos ta kòrda, por ehèmpel, e. Nos ta kòrda ora e, ora na 2015, ora, pasobra si bo ta kòrda, bo tin ku, bo tin ku match e ku Daniel tres, pasobra Daniel tres, pa nan inougurá e imágen kompleto di oro, te nan, nan a tira Dan, Sadrak, Misak i Adrak den, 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 den e kueba di kandela. Dikon nan a tir'é den e fòrnu di kandela? Pasobra nan tabata ke duna adorashon n'e imágen ei ku ta nifiká e inougurashon dje imágen. Anto na 2015 ku nos a pasa ei, ora Roma a bai Merka, ora tur gobernante a wòrdu invitá pa bini na e reunion na Merka, nos ta kòrda kiko Obama a menshoná? Obama a menshoná ya tur kos, e dia tabata Obama tabata presidente, Obama a menshoná ya tur kos ta prepará klaba, kla kaba. Nos direkshon ta e nuevo orden mundial. Ke men di nuevo orden mundial den un forma di bisa el a wòrdu inougurá mesun kos ku den e tempu di Daniel. Paso e tempu di Daniel, ora bo lesa Daniel tres, kiko a sosodé? Ban wak pa nos kompar'é. Daniel tres, wak Daniel tres un ratu, nos ta wak Daniel tres, nos ta wak versíkulo, versíkulo dos òf versíkulo, Daniel kapítulo tres, nos ta lesa versíkulo dos. Daniel 3, versículo 2, nos por lesa versículo 3 tambe. Kiko ta bisa nos yori? Daniel 3, versículo 2 i 3. E ta bisa, E ora ei rei Nabukodonosor a manda reuní e satrapanan i ofisialnan i e gobernadónan, e konseheronan, e tesoreronan i e huesnan, e magistradónan i tur e gobernantenan di e provinsianan, pa bin na dedikashon di e imágen ku rei Nabukodonosor a lanta. Anto Ok. e sa... Ah, ta no? E ta bon, e ta bon, sí. Ok. Lo, kiko, kiko a sosodé ku e rei? E rei a manda invitá, sí, sí, bai kende. E rei a manda invitá tur gobernadornan, gobierno, rònt parti e, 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 di, di, di e provinsianan. Tur gobernador a wòrdu invitá. Kiko, ken a wòrdu invitá 2015 pa Roma a pa, pa Papa a bin Merka? Tur gobernadornan di mundo a wòrdu invitá na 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 2015 na Merka. Ora Roma mester a bin Merka, anto rei kiko Obama a bisa nan? Ya tur preparashon ta kla, paso nos ta bayendo den e nuevo orden mundial. I asta Obama, mi no mi no tin nan huntu ku mi akinan, pero mi tin nan den sierto nan den den computer. Kaminda sierto plachi ku nan ta mustra kaminda Obama a menshoná e ta spera pa tur gobernantenan di mundu, su koleganan por atmirá i, ki palabra lo usa atrobe? Pero den un forma di bisa, atmirá e Laudato Si ku Roma a bini kuné i siguié. Mi mi tin mi ta chèke mi ta chèke mi ta chèke wak mi por mi tin den computer mi no ta pero òf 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 laga nos bisa den e si rumannan skibi den e videonan ku mi tin riba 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 youtube nan aki mi skibi Sandry Manuel un normal nobo si mi no ta era ai ai mi no ta kòrda ki number pero bo por menshoná un normal nobo pasobra e videonan ta fei number un te number dies, diesdos, diestres nan aki. E videonan ta, den un di nan e ta menshoná, di tin e plachi ta sali, kaminda Obama a bisa e ta, kon el a bisa? E ta, ui, kon tal, el a mustra ku e ke pa tur otro gobernantenan a a sostené, den un forma di bisa, sostené e Laudato Si ku Roma bin kuné. Kebe e mesun kos ku a sosodé ku Daniel, Daniel dos dje imágen, Daniel tres dje imágen ku rei a invitá tur gobernantenan, e kos a sosodé na 2015 ku tur gobernantenan a bai einan, ora bon esun Kòrsou tambe ta den nan. E e tempu ei tabata, mi sa ku ta White, e keme Ben Whiteman ta kiko nan a bisa a bai. Pero cosa ke ama e e e pres e e e diputado di Kòrsou no esun ku bigote dike sneki. Cordoba a menshon'é ku nos ta bai el a menshoná el a menshoná e ta bai e ta bai trese e lei di djadumingu ku kiko kiko ku Papa Francisco a bisa kiko. Ke men, no, segun mi, no ta Córdoba a bai e reunion, pero nan tur e den tin e, tin e notificacion. Alef? Steven a presenta e e video kaminda Córdoba a bisa. Ah, ok, ok. Nan ta bai, nan ta bai e Sunday law, manera papa. Ok, ok. Ke men famia ta gewoon den e rand di fin den un e punta e uñanan dje dje imagen nos ta. Ku ta nifiká ami i abo ban purba rumannan pa nos ta prepará. Nos no sa ki ora e kos ta, pasobra tene kuenta ku tin un huisio ta pasando riba nos kabes, tene kuenta ku nòmbernan ta wòrdu skibí riba nos kabes, ku mi sa ku mi nòmber a pasa, di bo a pasa, di kende a pasa, nos no sa. Sí, nos mester ta prepará, pasobra Hesus a bisa, Niun hende no sa ni e ora ni dia. Pero sí, ta meskos ku tempu di No, Hesus a bisa, Hesus a bisa, ta meskos ku tempu di Noe. Anto tempu di Noe, hendenan a lanta meinta bai trabou normal, pasa dal Noe un pitu den porta i pa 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 dal un pitu bai trabou. Ora nan a bin kas, e porta ta será, nan di, Oh, Noe a, Noe a drumi manera trempan we. Awel. Porta sera smi. Mi rumannan, nos no sa ni e dia ni ora, nos mester ta prepará. Mira ku mi por sigui den por asina aki, so e e Dios duna brother forsa pa sigui. Na mi djis la pasa kaba un parti ku mi mester a menshoná di e tipo di kosnan ku ta biniendo nos nos tur sa por ehèmpel e e manifestashon ku tin na Europa awor aki ku ta nan tin maki planta mas nan tin maki kria baka mas nan tin maki pero nos tur sa di e tiendanan ku Bill Gates ku ta esun ku ta su den su. den su mente tin pa mata tantu hende? E e su tiendanan ke tin na Hulanda ke kosnan aki? Ok, anto esaki ta djis un pida video, mi sa ku rumannan a wak, e ta djis un pida video chiki djis pa bo sa numa nan ta zorg pa kita kuminda fe riba tera pa nan manda nan kumindanan. Anto djis chèk kiko ta biniendo ya kaba. Wak esaki ta un video, wak kiko e meneer aki ta bisando. Djis chèk e video aki un rato. Un video largu, djis djis ki noi pa nos mira ku ta parti di e kosnan ku ta subiendo tera. Anto pronto ku no tin kuminda pa yu hende ta e kumindanan aki nos tin ku kome. Anto ei Bijbel ta bisa bo ku niun no no kumpra ni bende, ta nan bo tin ku kome. Pero mi ta sigur ke e yunan di Dios no ta dispuesto na kome, pero djis mira un pida numa. Carne Carne artificial. comprada en el Consum, enfoca eso, de cerdo, cabeza de lomo, filetes. El otro día estuve... Origen, dice ahí, origen, España. Sí, la del Consum, la de la marca Consum. El otro día estuve viendo un video que hacen ahora carne y pescado en impresoras con supongo, supongo que usarán mucho plástico porque la hemos quemado porque ya solo los colores que tenía eran muy sospechosos. La, el mismo dibujo, todos los trozos de la carne, blanco, y, y al quemarla, al quemarla se pone negra y huele a plástico. Huele a plástico totalmente. Míralo el ruido que hace. Y se pone. Como, como, como que es silicona o plástico. Se quema el sol. Carne de plástico nos están vendiendo en el supermercado. Esto no es carne, esto es plástico. Toda Europa ya está consumiendo carne sintética. La empresa israelí, Redefine, está fabricando carne 3D, bajo la marca New Meat, y ya son los mayores distribuidores en Europa de carne premium, y su objetivo es expandirse por todo el mundo. También cuentan con una famosa cadena de restaurantes llamada Beef Bar. Estas personas dicen que esta supuesta carne es más sostenible para el planeta y más saludable para las personas. Pero yo creo que se contradicen, ya que para fabricar estas cosas, tienen que gastar millones de dólares y contratar muchas personas expertas en estos temas. Lo peor es que estas fábricas contaminan mucho más que cualquier animal vivo, ya que utilizan gasolina, gas y electricidad para que pueda funcionar todo. De saludable se puede decir que no tiene nada. A continuación les voy a decir brevemente el proceso que se utiliza y algunos de sus ingredientes. La técnica para crear carne de laboratorio consiste en extraer células de animales vivos o de los fetos. Posteriormente estas células se pasan a unos fermentadores de acero para eliminar los desechos, mientras se alimentan a las células con nutrientes para que se puedan convertir en carne. Estos son los ingredientes que se utilizan para lograr esto: agua, proteína vegetal, grasa de coco, aceite de colza, espesante, meticelulosa, maltodestrina, aromas, sal de mesa, zumo concentrado para caramelizar, especias, colorante rojo, zumo de arándano, vitaminas y minerales, químicos y conservantes, para mantener su textura y duración. Sabiendo esto, ¿qué piensas tú de estos nuevos alimentos que nos quieren imponer? Esta es la carne sintética o artificial hecha en laboratorio. Hay que estar pendiente a la hora de identificarlas, ya que son muy parecidas. Por cortesía de Bill Gates. Bienvenidos al Ok. Mi hermana. E ta importante sea paso nan ta kita ma mira ma mira ma mira un otro un video ma pasa un video porque mi sa ku mana mire kuantu bakanan nan ta matando mas hopi baka mes nan ta matando nan ayera mi ta tin otro un video kaminda un meneer ta yorando mi sa mi sa ku ta di un dje paisnan latino nan E e tin basta baka, e ta ta kana den su kuruku, ta yora, ta yora, ta kana, ta kana, ta kana na. El a pasa mas o menos na algun dje bakanan, pero un finka grandi tin yen baka, tur ta morto. Anto hendenan ta bisando, nan ta kere ta fumiga e kos ku nan ta tirando den hairu ei, nan a para pasa tir'é den laire ei por ta kantu di e bakanan ei, tur e bakanan a kome, anto e bakanan ta muri hincha, nan ta hincha mesora. I men di famia e kosnan ke nan ta hasiendo matando tur e bakanan, p'esei ta p'esei nan ta manifestando tòg na parti Europa ei. Sierto lugarnan ku nan ta manifestando pasobra te koke nan ta hasiendo, mata nan bestianan, buska manera pa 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 likidá bestia fe riba tera pa hende kome e kosnan aki ku nan ta manda. Wendy, Mi famia e kos e ta birando e kos ta birando tristu tur dia e ta birando fefelu pero ta esaki ta e realidat ku nos ta pasando, pero esaki ta e atvertensianan di Dios pa nos ta prepará, pasobra Beibel ta kumpli. Ta sigui Beibel ta bisa, I e ta hasi ku tur na tur, chikí, grandi, riku, pober, liber, kas esklabu, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, i ku ningun hende no por kumpra ni bende ku eksepshon esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf number di su nòmber, ku ta nifiká esnan, no esnan ku ta bèk patras pa e leinan ku nan ta bin kuné ku kosnan, sino tur esnan ku ta aseptá tur lokualnan ku nan ta bini kuné, nan so por kumpra òf bende. Pero ami i abo ku no ta dispuesto na sigui ningun dje leinan ei, di mes bo no ta hañando e posibilidat ku ta e e e pasport e e e e e pasportnan ku bo ta haña pa ku bo por bo por kumpra aña kosnan e posibilidat di kumpra bende, pero esnan ku no ta dispuesto na hasi lokual ku nan ta bisando, nan lo muri di hamber, esei nan ta trata. P'esei Bijbel ta bisa, lo bo no come, no, bo, bo, lo, ta yega un momento ku bo no por kumpra ni bende, paso lo bo no haña e pas pa bo tin e sèn ku bo por haña sèn for e banko, ku bo por haña e posibilidatnan, bo por haña trabou, bo por haña kiko. E ta un situashon, e ta un tempu ferfelu si. Nos lo bai pasa den dje, pero laga nos keda kòrda, Dios a bisa, E ta huntu ku tur su yunan. Tur esnan ku para steady pa no kontaminá nan kontaminá nan mes ku e kosnan ku nan ta biniendo kuné, ban para steady rumannan, parando steady einan nos lo ta fásil si, paso tene kuenta si bo ta kòrda e lès di sabaskol ku nos haña di Isaías, e koki ta fei kesa dos aña pasá. E les di Isaías te den e kabamentu, e ta menshoná bo tòg kaminda esnan ka keda, esnan ka keda safe, pero nan tabata kome, ki bo ta bisa? Honing, nan tabata kome, den buki les tabata, nan tabata, nan ta kome, kiko? Kiko, kiko ku honing? Lechi kaha. Tirakochi, tirakochi, un cosa. Sí, no, lechi kuaha, esun esei tirakochi ta tempu di Juan Bautista. Pero esaki ta bisa, den les ta bisa, nan tabata kome lechi kuaha ku honing. Ruman ta kore kos ki tabata den e buki les di Isaías. Esnan ka sobreviví tabata algun, nan tabata kome lechi kuaha ku honing, ku ta nifiká, esei ta esnan, esei ta bisa e restantenan ku a sobra. ku no a bai Babilonia. Pasobra tur e nan a wòrdu hibá Babilonia komo katibu, pero algun nan ka skonde, e algun a bai Babilonia bèrdat, pasobra te ku Dios a bisa nan. Dios di ku nan, Bai numa i trata na sobreviví, trata na biba, trata na trata na krese, na na traha i hasi kosnan aki pa boso biba, pasobra mi ta bai manda salbashon. Nto te ulti por ultimo mi ta kòrda kual kon e asuntu a sosodé kaminda e e pueblo, parti dje pueblo, mi no tin mira ante wòrdu, tal rei a pone ku nan a bai bèk e ora ei nan nan a bai bèk Herusalèm. Pero esnan ku a keda Herusalèm nan a kome lechi kuahá ku honing, ku ta nifiká nos lo no pasa fásil, pero nos lo pasa sí. Nos lo no muri di hamber ku konan ki fásil, pasobra Dios ta, Beibel ta bisa, Dios su angelnan ta akampá alrededor di esnan ku ta tem'é. Nos lo pasa poko difísil sí, pero no imposibel, pasobra Dios a primintí ke ta ku su yunan. Nos lo pasa den, ruman, pero tene nos fiel. I e e e e esnan ku por awor aki tin e manera pa por tin algu pa planta, un manera purba sera kabes huntu tòg si por purba sea ta planta òf lokual ku nos por Ban purba. No laga tur kos keda para pa e ultimo ora, pero ban purba un yuda otro, un sostené otro, lokual ku nos por tin pa nos pasa kuné, pero Dios lo spar nos, e lo no laga nos pasa, manera Beibel ta bisa, mas ku lokual ku bon por soportá. Sigui bai lanti, nos ta bai terminá. Nos nos termina kinan. Ya ku nos por terminá aki nan, e ta bai sigui bai pero nos ta terminá. Na unda e marka ta bai funshoná den e nuevo orden mundial, ok, tene na kuenta algu importantísimo, e marka òf señal no ta un elementu literal, asa djis pa nos kòrda numa, no ta un elementu algu manera e e esaki ta bright riba esun su frenta ku e esun esun na man links aki ta ku e chepi riba su man lokual loke nan ta menshoná pero e ta un algu ku bo no ta mir'é ku man bo por kue ku man pero e ta un e palabra kon tin un palabra ku ta bisa introbertido tin otro un palabra ku ta bisa trobertido mi sa ku nos ta tende e palabra ei tin e palabra si mi no ta erá E ta bisa, Bo por ta trobertido òf bo por ta introbertido. Palabra ei, ta na spañó ta. E introbertido ta nifiká algu ku e e e e e e e introbertido i trobertido. E introbertido ta algu ku bo por, e esun ku ta trobertido ta algu ku bo por kue ku man E introvertido ta algu ku bo no por kohe ku man. Mi ta trese esaki djis pa nos por kapta algu. Ban purba wak, ban purba nos por kapta kapta esaki. Pa nos komprondé kiko e marka dje bestia aki lo ta. Nan mira sigui nos tin tin algu ta stroba mi djis den kaminda aki. Nan mi djis. Ok. Ok. E ta un ehempel snake. E ta un e palabra ku nos yama pa yama palabra enemistad. Kiko e marka dje bestia ta? E marka dje bestia ta e palabra aki, mi ta duna un ehempel. Entre ami i abo tin un enemistad. Ki esei ta nifiká? Entre ami i abo tin un kos, anto e palabra ei yama enemistad. Un ruman por menshoná mi kiko e ta? Tin un tin un kos entre nos dos, e ta enemistad. Mi ta kohe otro despues. Tin un relashon entre nos dos. Tin un señal entre nos dos. E palabra di adorashon tin, e ta mesun kos ku adorashon. E adorashon ta meskos ku e palabra señal òf e palabra relashon òf e palabra enemistad. Mi sa ku nos ta kapta aki mi ke wen. E no ta algu ku bo por kue tene ku man. E ta algu ku ta eksistí, pero bo no ta mir'é. Ok? E palabra adorashon, ta bai ku e bira bo. Invisibel. Ablef? Invisibel. Ya, e ta algu invisibel. Ok, palabra invisibel. Paso, ehèmpel, tin un relashon entre ami i e persona. Awor, kon bo por sa? Paso bo ta bisa, no, paso m'a mira, mi ta mira nan dos hopi huntu. Tin un kos meimei nan, pero bon por, e ta algu invisibel, bo no ta mir'é, pero tin un kos. Paso nan dos ta huntu hopi. Imposibel ku nan dos ta huntu hopi, anto nan no tin nada ku otro. Ok, anto e palabra adorashon ta kai den e, den e esaki. Bo ta sinti mas serka bo. Um, mi tin esaki. Mi ta sali mi lanti, mi tin kite otro bes. Mi bai ku Ok, bon. Si nos wak banda links te ariba, akinan bo tin Dios, na banda rechts tin Satanas. Kada un banda. Si bo bai te abou, bo ta haña e hende pará. Riba su kabes tin, riba su kabes tin skibí adorashon. Esei ta e marka, por ehèmpel. Mi ta splika kiko ta marka. Te abou, e hende ta adorá sea sábado òf e ta adorá sea domingo. Ok? E plachi te abou mi ta mustrando. Esun ku ta adorá riba sábado, mi ta bin ariba, si mes, di mes, e tin e señal di Dios, e ta pertenesé na Dios, e tin un relashon ku Dios, esun te ariba. Mi ta bai na e banda rèks awor, mi ta bolbe bai na e hòmber te abou. E hòmber te abou, e ta mustra e hòmber su adorashon ta riba djadumingu, bin ariba riba dje e tin señal ke men di si bo ta adorá djadumingu bo tin e señal di dje, bo ta pertenesé na dje, bo tin un relashon ku esun ku ta bai ariba, ku ta Satanas. Ei den nan dos ta sinta. Si bo ta adorá riba Sabat, ta nifiká bo ta bo bo relas bai te ariba, bo tin relashon ku Dios. Si bo ta adorá riba djadumingu, bo tin relashon ku diabel. Esei eigenlijk ta e marka di e bestia. Un hende no ta komprondé kiko ke men hende ku ta adorá djadumingu ku hende ku ta adorá djasabra. Esaki ta lokual ku nos ta hasi. E hende pará bou ta abo. Riba dje tin skibí e adorashon, si bo ta adorá na links òf si bo ta adorá na rèks, un dje dianan, sea sabat òf djadumingu. Bo ta kapt'é? Bo ta bai tiki mai adelante? Aki Dios ta separá kabritu fo'i karné. Ora nos a skucha ku Beibel ta bisa, Beibel ta bisa, okay. Esnan na man drechi ku esnan na man robes. Esnan, exactamente. Aki Dios ta separá kabritu fo'i karné. Esun ku ta adorá sabat òf esun ku ta adorá djadumingu. Okay? Bai un mas kuné. Paga tinu loke ku ta bisa bo. Dios no a pusha bo afó. Ta abo mes a skohe ki dia bo ke adorá. Anto e dia ku bo ta adorá, viniendo ariba, bo ta pertenesé na esun ku a pone esei komo su señal di adorashon. Si ta sábado, bo tin e señal di Dios. Si ta djadumingu, bo tin e señal di diabel. Ku ta nifiká Dios no ta pusha bo afó, pero abo mes a skohe na kua banda bo ke ta. P'esei bo ta haña e straf, òf prizòn, òf morto, pasobra bo no kier risibí e marka pa adorá. Ku ta nifiká kaminda bo ta adorá, bo ta risibiendo e marka ei, sea di Dios òf di diabel. Esei ta e marka di diabel 666. Unda bo a adorá, sea na lei riba sabat, sea na djadumingu. Esaki hopi hende ta bisa, no, imposibel ku hende adorashon. Ta simpel. Kaminda bo ta adorá te persona ei bo ta adorando. Ehèmpel, ami a hasi djis un ehèmpel ku tin bia bo por hasi tambe. Riba sabat, mi ta hasi un ehèmpel, bo ta bai adorá Dios sintá riba su trono. Mi ta duna un ehèmpel, un ehèmpel. Dios a, bo tin un, un sala, Dios ta sintá riba e trono ei sabat. Bo ta bai djadumingu, bo ta yega den e trono ei, bo ta, bo ta buig, bo ta adorá esun ku ta sintá riba e trono ei. Pero riba, ora sabat pasa, Dios a lanta fo'i dje stul ei bai yuda su yunan ku, por ehèmpel, e promé dia di siman tur yunan bai traha, esun ku ta riba dak, Dios ta bezig ta mandando un angel pa yuda bai riba dak bai ku esei pen pen ba, e mama ku ta den kushina, baby ta drentando kushina, Dios ta bezig mandando un angel kuida e e yu ku a drenta kushina, mama ku zeta kayente ku kos. Pero riba djadumingu, ora esei ta sosodé djadumingu, pero riba sabat Señor ta riba e trono sperando su yunan bin adorá. Anto si bo ta bai djadumingu bai adorá, ken bo ta topa sintá riba e stul ei? Pasobra Dios a lanta bai. Bo ta sintá. Um, e Dios, e no ta bai djadumingu, no? Aha. I nan no sa. I nan no sa. O, i, i, esnan ku no sa, exactamente. E, e, e no ta bai misa djadumingu, bai. Ku nan no sa. Dime si un Dios no ta bai, Sigur, sigur. Dios no ta bai. Awor unda e conte e contesta ta sinta akinan? Huminan tambe ta bai ku Bijbel. E exactamente. Bijbel. Ku bui cantica. Ku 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 tin ku rosario rondó di garganta tur e bai. Ku ta bai. Pero awor un awor unda e con alblief? Mi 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 no a comprende bon. Hesus a bisa warda su sabat, sí. Exacto. Yeah. E ora ei, sí. Awor wak. Kiko ta nifiká warda e sabat? Gewoon ward'é, anto sigui bai traha òf hasi mi konan normal, òf e sabat ei mi ta ten'é komo un dia ku mi ta tuma mi tempu ku Dios? Un dia sagrado. Alblief? Dia sagrado. Mi, um, djis papia, mi, mi, mi no a tende bon. E di ta un dia sagrado. Ex, ok, sábado un dia sagrado, exactamente. Dios ta santifiké, to? Claro, claro, dia sagrado ta así. P'esei, mi ta tuma tempu den momento sagrado ku Dios. Sí, sí. Anto djadumingu, mi ta haña Dios tambe den kunuku ta kana ku mi, ku mi, ku, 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 pa kuida mi, p'e cha, p'e, p'e, ora mi bai kap rama, p'e machete en kap mi. Sí. Ori. Dios ta cuida bo tur dia. Bien. Sí, pero e dia di adoracion ta Sabat. Anto einan e diferencia ta sinta, cu ta e adoracion ta e marca dje bestia. Si mi ta adora Sabat di mes djadumingu, mi ta haci otro cos cu no ta, mi por adora, pero no cu e dia ei mi ta tene como dia sagrado. Ta un dia sagrado Dios a pone pa siman, cu ta Sabat. Anto yo rei, e djadumingu, si nos wak e den Bijbel, e ta gewoon e prome dia cu Dios a crea luz. E ora ei, e, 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 e dia no ta e problema pa, pa, laga nos bisa, em, e, e dia ta un dia normal ku mi ta bai, e djadumingu un dia normal ku mi por hasi lokual ku mi ke. Pero e sabat si, ku Beibel ta yama dia sagrado, Nos a koe, pensa ku nos a koe tèks, no, nos no koe tèks. Isaías, ban wak e diferensia entre djasabra i djadumingu. Isaías 58, 13. Ban wak ki Beibel ta bisa nos. Isaías 58, 13. Si riba dia di sabat bo warda bo pia di hasi bo mes gana riba mi dia santu, i si bo yama dia di sabat un delisia, e dia santu di Señor onorabel, i si bo onra esaki dor di bandoná bo mes kamindanan, dor di no buska bo mes plaser i di no papia bo mes palabranan. Nan ta kaba Ok. si. Aha. Des Te kuater men ta di. bisa. Si. Aha. E ta kaba te des kuater. Men, ke men si nos paga tino e diestres kompleto, ku el a kuminsá bisa, Si riba dia di sabat bo warda bo pia di hasi bo mes gana. Perdonado. Ki Dios ta bisa nos pa riba sabat no nos hasi? Warda nos pia pa nos bai kaminda ku nos ke. Anto e ta sigui bisa, Riba mi dia santu, ku ta nifiká mi por bai ku mi mi pia kaminda ku mi ke, pero ku tin ku tin akshonnan santu, ku ta nifiká akshonnan sagrado, ku ta nifiká adorashon. E ta sigui bisa, I si bo yama dia di sabat un delisia, un dia santu di Señor onorabel, i si bo onra esaki dor di bandoná bo mes kamindanan, di no buska bo mes plaser, no papia bo mes palabranan. Ke mendi, Dios ta bisa e dia i te dia ku ami ku bo dos ta e papia di tal basha beton, nos tin ku basha beton mañan ku kiko kiko, awe ta ta e dia i mi ta papia ku bo di trabou ku kiko, ku un monton di kiko, Dios ta bisa tende esei manda bo seis dia pa papia lokual ku bo ke, pero e dia di shete ta e dia ku nos ta asta papia kosnan spiritual, kosnan sagrado. Pero Dios a na mi seis dia pa mi papia nos no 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 di material so, di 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 chapi di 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 tur kos. Pero e sabat Dios di tende nos ta ward'é pa nos papia e kosnan ku tin di aber ku shelu, ku tin di aber ku Dios, ku adorashon, ku tipo di konan aki. Anto fei djadumingu ku ta promé dia di siman te e di seis dia, nos ta papia di tur kos otro ku nos ke pasobra esei ta e dianan ku Dios a pone pa nos hasi lokual ku nos ke riba dje. Eseinan ta e diferensia. Primer ora nos ta bai adorá riba sabat, Dios ta tuma nos adorashon. Pero ora nos hasié riba otro un dia, Dios por tum'é si, pero un ta e dia ei mi ta bai tum'é komo e dia mi ta bai adorá Dios. Dios ta, Dios ta, Dios ta tuma tur nos adorashon komo un dia, dia di adorashon, e mester ta e dia ku Dios a pone, no e dia ku ami ta haña ta bon. So tin hende ta bisa, no, no, wanta, tin hende ta bisa, no, ya ta djarason mi tin liber, o ta djadumingu mi tin liber, no, esei no tin di aber ku Dios. Esei tin aber ku abo, ku e dia ku abo ke skohe, pero e dia ku Dios a pone, ta e dia sagrado ku Dios a pone. Enton si bo falta un di e mandamentunan ei bo ta falta ku tur. Ai, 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 esei ta den Santiago dos dies. Santiago dos dies ta bisa si bo falta ku un, falta ku tur. Anto Dios su deseo ta pa nos tur komo esnan ke ta yama su yunan ta obedesido, adorá e dia ku E a pone, pasobra nos ke hasi su boluntat i no nos mes boluntat òf boluntat dje doño di trabou. E boluntat dje doño di trabou ta pa traha tur dia p'e. I ya tin hopi otro tèkstnan mas ku ta mustra nos e bal la pena di i kòrda bon. Esei ta un tèst ku nos ta lesa ora ku nan bisa, Dios a pone un señal riba tur esnan ku ta adorá Sabat, El a pone un señal ku nan ta Su yunan. I deseo di Dios ta pa nos tur ta Su yunan. Otro pregunta? Ahan. Ah, ok, ok, e rosea, bèrdat, bèrdat. E imágen m'a papia di dje. Pero ora Bijbel ta bisa duna rosea na imágen dje bestia, kòrda bon, e rei a traha e imágen. El a pone un dia pa inougurá e imágen. Esei ta nifiká e rosea ku nan a e ora ei, e ora ei e e rosea ta kuminsá funshoná. Pasobra chèk e diferensha. Tur e dianan ku nan tabata traha e imágen, nan ta subié ku stèngel, ku skòp, ku martin, ku kiko, ku kiko, ku zag, ku tur e kosnan ki ta trahando e. Pero ora nan dianan ta bai, nan a trahe pa tal dia, por ehèmpel, tal dia ta bin e dia di inougurashon, tur stèngel òf òf e dia di ado di di inougurá ainda por tin stèngel pegá ku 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 mashin pegá na dje. No, tòg? Tur kos ta wòrdu kitá, e ta liber pará pa e dia ei e ta bin wòrdu inougurá. Anto e inouguramentu a tuma lugá e dia ei pa ador'é. Okey, awor ora ora Beibel ta papia di e e lokual ku nan a tuma lugá na e 2015, si bo paga tinu bon, Tur kosnan straño a kuminsá, tur leinan straño, esakinan a kuminsá despues di 2015. Si bo mira, si bo mira vários leinan, asta Mexico na 2017 a saka lei ku nan por hasi sèks riba kaya. Vários leinan. Sí, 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 sí. De 2017, claro, mi tin varios, varios di nan. E, e, hasta, um, um, ke men yen leynan sushi contra ley di Dios a cuminsa tuma lugar despues di, ora bon, dia nan a, um, dia Merca, mi tin fecha nan, ki pone, dia Merca a pone den trouwboek, tur trouwboek mester sali cu Den trouwboek bo no ta haña mas skibí ku bo mester ku bo por pone e mucha ku a nase, e ta mucha hòmber mucha muhé. Den trouwboek e ta supos di sali bo ta pone nòmber i i i i edat. Bo no ta pone maxulina maskulina òf femenina mas. E yu ta nase ora e bira grandi e ta bisa kiko ke ta e ora e ta pone den su trouwboek kiko ke ta. E kos ei, e kos ei tur a tuma lugá entre, ke men ta di yen lei despues 2015, tur e konan aki tabata posibel. Anto, es, esei ta nifiká, esei ta nifiká 2015 ku nan a duna e imágen rosea, ku, ku, ku tur kosnan, nan a inougur'é e, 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 e kos ei. Lus bèrdè. Luz berde, exactamente. Awo, e parti ke ta bisa duna Dios gloria tambe ta hopi importante. Paso e e dunamento di gloria ei no, ta den hopi kos. Loke ku nos ta kome, loke nos ta bisti, e manera ku nos ta papia, e manera ku nos ta hasi, kamindanan ku nos ta bai. Nan ta kana huntu, eh. Exactamente, exactamente. Den tur lokual ku bo ta bezig. Te ainda, ora nos kome, ki nos ta hasi prome kome? Duna Dios gloria, pasobra wak kuantu hende ku hamber i Dios a permití ku abo si tin pa kome. Tur e kosnan ei, tur ei duna Dios gloria pa lokual ku Dios a hasi ku bo por haña. Amen. Asta riba, den, den tur kos, bo trabou, kuantu hende sin trabou awe i abo tin trabou? Nos duna Dios gloria pa esakinan pasobra Dios a zòrg ku nos por tin. Nto tin bia ora bo ta malu bo ta mira manera dia nan aki mi por ni sinta na drechi mas ora mi ta sinta drechi aki djei djei. Brother. Si ruman. Ta un observacion mi ta tin. Riba e parti di duna rosea na e bestia. Den Revelacion 13, e ta bisa bo ta ken ta duna rosea na e bestia. Anto, ora un rato esaki so mi ta purbando pa mi a yele. E ta bisando, e ta bisando e bestia ku ta Merka. Korekto, mi ruman. Einan. Sí, exacto. Ah, sí, ke men di e bestia aki, ke men papiando dje imagen di e bestia, no? E ta bisa bo na 12 ku el a el a ehersé, el a exercise, el a el a kumpli ku e e tabatin, el a kumpli, el a ehersé i e tabata tin tur e outoridat di e promé bestia. Kende ta Roma, pasobra Roma tin su outoridat riba su mes ku el a haña serka Satanas. Exacto, exacto. So awor e ta duna Merka e pa hasi ku e tera i su habitantenan ta adorá e promé bestia. Ke men? Merka ta para meimei. Exacto. E ta usa su konstitushon ku eigenlijk ta un un konstitushon ku mester duna libertat di adorashon i libertat sivil. E ta e ta us'ele pa hasi kiko? Duna poder na Roma, duna mas poder na Roma. Anto, Exacto. mi ke yega kaminda e ta bisa ku el a duna rosea na e bestia. Ta den Revelashon diestres, diesinku, ok. Diesinku, si. Ok, ta bisa e di dos bestia, ke men Merka, A wòrdu duna poder pa e duna rosea na e imágen di e bestia. Awor, ruman a splika e hopi bon abo awor ei. Pero hermano sa, brother sa riba kiko mi a kòrda? Mi a kòrda riba e rosea aki di e vakuna. Pasobra, dikon? Ta un preparashon tin promé ku yega na e lei dominikal nashonal ku ta sali for di Merka. Anto tur e lei chikitu, chikitu, chikitu nan ku ta sali ta prepará e kaminda pa yega na e e lei nashonal kaminda ku ta bai ta prohibiendo tur hende di adorá riba sabat anto pa adorá riba djadumingu. Awor ruman, e e problema ta ku ora ku un di e leinan a pasa, ku ta e lei di vakuna, Ruman sa ku awor aki, den e dianan aki, e gai Tedros, e e presidente di World Health Organization, Te, Pe, Tedros, nan a splika ku tur nashonnan tin ku bai duna nan e outoridat pa ehersé tur lei ku tin di aber ku pandemia. Keme nan ta disidí ki ora tin ku vakuná, nan ta bai disidí ki ora ta duna lockdowns, tur kaminda, ki ora tin ku bisti mouth cap, ku tur e kosnan ei. Sin, sin ku e gobièrnu di e pais mes tin nada nada di bisa. Keme tur e leinan aki ta preparashon Ke men ta rosea ku nan ta duna. Pasobra rosea ta hasi kiko? Duna bida, tòg? Duna bida, sí, klaro. Tur e leinan aki ta duna bida na e lei dominikal ku ta na kaminda. Pero lamentabel ta ku nos no ta mira e bròder Sendry. Anto hopi di nos a tuma e vakuna, kaminda hermano White ta bisa ku nos no mester duna Satanas ni un pia di tereno. Ni un pia di tereno nos no mester dun'é. Lo mas como Jesús, sí, sí, sí. Jesús a bisa nos den Mateo 24, no? Wak. Sí. Pa niun Pa hende no no gaña gaña. boso. Ah, Sigur, exacto, sigur. claro. Oh, Conferencia General ta manda bo bai tume. Ok. Ese, e, e, o, o, ta p'e motibu ei, m'a menshoná ora ei, ban purba pa kada un di nos pará na nos post. Men di purba wak paso lo bini lo bini bientunan, komo se yama? Bientu straño? Sí, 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 sí. Bientu straño den bo direkshon. Bientu kontrali, bientu kontrali, brother. Bientu kontrali, eksakto. Entonces nos e ta importantísimo wak pa nos mes, paso e koki ya ta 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 bo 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 ta haña bo ta kumpliendo ku kosnan ku ta para skibí ku iglesia lo kohe kab'é abou ta bai, Ah. e mes e mes ta triunfá, pero e ta triunfá ku esnan ku ta pará na nan pòst. E kos ei, Na mes. e kos ei Brother, a wak un sosodé kos ku. ku ta pasando aki. Ayera m'a bai buska un kos pa un ruman mañele. Ah, el a bai? El a bai? Able? Ah, nos a kai afó aki. Ja. Nos a kai afó. No, a mi ta, Ah, mi ta ok. skuchando, mi ta skuchando, mi ta skuchando ruman. Mi ta, mi ta skuchando ruman aki. Awor si Nalo ta nan, ten, awor si nalo ta nan. tende, Por ta, por ta un nalo ta tende. e ruman di Hulanda? Ruman di Hulanda no, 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 no ta skuchando? Si No, nos ta a Sotis na mes. Hulanda no ta skucha, ta ruman Sotis awor ki si el a kai afó. Mi ta di banda abou aki, mi ta skuchando ruman bo man. Sí, pero el a kai afó awo sí. Esun soti se kai afó ruman ke. Sí. Ah, Nan sa tin problema ku wifi, internet. Ah, ya, ya. Tin hopi biento di esaki si mi sa ku ku hunga ròl ku wayanan ku kosnan ei, ku waya ku konan ku ta yega einan ku bisé. Sí, mientras tanto, sí, e, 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 ta hopi kosnan straño lo tuma lugá, e ta bon pa kada hende para na nan post, di para na bo lugá, studia bo kosnan, paso bo no ta sa, Bijbel, Bijbel, no, Pablo mes a menshoné, Pablo mes a menshoná ku lobonan brabu, bistí ku paña i karné, lo drenta. Ellen G. White a skibi, lo tin, ta tin kaminda ku lo mira grupo ku iglesia ku. Den trein ta bai, Robert, den trein. Exact, exactamente. E di ora ta mira den trein, ora ta bai hala e kortina pa mira ta ken ta stuur, loke ta kompa diabel ta stuur. Sí, sí. Anto ainda nan ke keda den apostasia, anto asina bo no ta siña nada. Nan no ta siñando e kon aki den misa. Nan no ta hasié. E hendenan tampoko no ta studia pa nan mes, esei ta yamer. No, tin, tin algun, tin algunnan ku ta, tin algun rumannan ku ta trese puntonan bon dilanti si. Mi sa skucha tin bia. Ok. Tin, tin rumannan ku ta trese bon puntonan dilanti. Tin rumannan ku ta trese profesia mes. No ta pero e no ta hopi si. E no ta hopi si. Tin E hende no ku ta tin hopi. manera. Mi No, no mes ta ta hopi. haña mi ku hende ta bisa mi nos ta adorá Dios, otro un Dios nos ta adorá. Asina nan ta bisa mi. No ta Hopi komprendé. yamer. No, no, no ta Dios. E mesun Dios solamente ta presentá sierto bèrdatnan ku mester presentá. Si nos no presentá nan ta ken ta presentá nan ta ken Dios tin riba tera pa presentá e bèrdatnan aki? Juist. Aki nan a wòrdu skibí. Ta, ta, ta. Nan nos tin ku presentá. Rekòrda den e den e ya lès di Sabat Skol nos mester a trese vários partinan e buki ku a kaba no. Di dos buki ku a kaba mi kesa ta trese vários parti aunke di mes Ta ta trese ta hopi studia. kos aunke ta di mes ta hopi kos tin studiando e buki ta maya maya bastante punto si den den lès Sabat Skol ku nan a trese. Ta tin sierto parti ku pasobra kòrda kòrda bon profesia ta hopi hanchu hopi grandi. Anto por ta net e parti ku ami ta bezig den dje, ku di se mi no haña eseinan, pero tin partinan ku m'a haña den dje, ku i laga nos bisa, mi ta kòrda den e buki, den e buki les di Isaías, no menshoná awor ati, buki les di Isaías, mi ta kòrda awor aki di di kuartal, kua kuartal e tabata, pero hermana e buki ei a papia no zuiver, zuiver lokual ku nos ta drentando, ma awor e buki mes a yuda mi den asuntunan di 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 temporada di ku ku covid a drenta ku kosnan aki, sierto sitanan pasobra ora bon den e buki les di Isaías tabata e tabata papia di e rei Rei Agar mi kier sa, sí, ku tabata rei di pueblo di Dios. Kaminda Dios a papia kuné, kòrda bon, ku rei ku ta lider dje pueblo di Dios. Dios a papia kuné, el a keda sin hasi lokual ku Dios a papia kuné, el a bai tòg seka e otro un pueblo ku ta enemigu, pasobra e pueblo tabata un pueblo duru, ke ta gana bataya ku konai, El a ninga di bai tras di konsehonan di Dios, el a bai tras dje pueblo enemigu, kaminda despues e pueblo enemigu a bin p'e. Mendi, nos mester ta hopi alerta pasobra Dios a pone kosnan aki pa nos tur. Nos, e ta duele si ku nos no ta presentá nan pa e pueblo kaminda e pueblo, anto sa kòrda bon, te pueblo por e ta gulié mas fásil. Se wou hañ'é presentá di kou. Eksakto, eksakto. Mi ta presentá, normal mi ta presentá mas tantu pa bishitanan, mi ta present'é pa bishitanan tambe, mi sa ken ta fásil pa nan guli manda bou. P'esei mi ta purba trese mas chikí, mas chikí, mas chikitu, pa nan por tòg guli un tiki, un tiki, un tiki. Pero e pueblo di Dios eigenlijk ta supos di a gulié, haña for di dje, pa nan tambe parti pa otro. Sí. Na mes. Esei ta e e e e propósito, ta pa nan hañ'é i parti pa otronan. Entonces esei ta e duelo ku hopinan no ta hañ'é pa partié pa otro. Dios yuda nos. E rumannan a keda afó ainda? Clary, bo ta ei? Aya, el a subi. Net nan a subi. E ruman a subi? Sí, net nan a subi. Ok. Hermano, No, tabata sa- duna un- Tante, você não sabe me cai fo. Sa bin back. Hallo. Nos stay, brother. Nos Sí, stay. ta tende. Ah, bon, tremendo. Sí, ruman, bo ta na, bo ta na timon, bo ta na timon. Ok, ok, ok. No, eigenlijk ta termina, ma, no, no, terminando mi tabata eina terminando. Eh, termina ma termina, net e ultimo, ta net e ultimo, um, Sí, pero ta hermana ta puntra un cos, toch? Sí, hermana ta Um, puntra un Ta un remarke mi ta tin riba e punto ku um, brother Sandy a bira ku a bisa ku den final aki nos pone nos Mm. ku bientunan kontrali Ja. kaminda um, e iglesia ta ku e kabesa bou anto Sí, sí, nos sí, ta sí. keda para na nos post. Claro, claro. Anto um, eh, rumannan sa ayera mi tabata buskando un kos pa un ruman anto m'a haña ku um, Adra tabata na tabata na e COP 28 a tuma lugar recientemente da pa december pa januari, no? Anto e ta mustra bo ku Adra tambe tabata host ayanan. Anto nan awor aki ta bai siña e hendenan um, sistemanan kon pa nan por um, sistemanan pa yega na kuminda. Dor di fortalesé, tende kiko nan ta bai hasi aki? Nan ta bai fortalesé e adaptashonnan di e kambio di klima pa e kumindanan ku mester wòrdu produsí i tambe pa seguridat di nutrishon. Ke men ku otro palabra, Um, Adra ta, ta den un rol masha, un ta un, un, un rol chikitu Adra tin. No, nan ta Adra, busá, nan ta. no, A- Adra ta eigenlijk um, hopi den in the picture. Pa Ah. lokual ta trata e climate change aki. Anto, esei ta hopi lamentabel pasobra nos sabi ku e climate change aki e no ta ni bíbliko. Pasobra, um, sí, nos sa ku e kos aki ta un invento di e Papa etapa bai Nueva Orden Mundial. Um, brother, mi ta bai manda esaki pa bo, kaminda bo ta mira Adra su presentashon aya na COP 28. Kaminda bo ta mira e mucha muhé ku yama Corinne, bo a komprondé? Ku ta den representashon di Adra hasiendo su trabou ayanan na COP 28. Anto, um, loke ku ta, ku ta lanta den mi kabes ta, ta ki ora ta bula afó? Hmm. Paso, ta ki ora ta bula afó? Paso na 2015, manera brother a menshoná, ku Obama a bisa nos ta bai e nueva orden mundial, na 2015 ora tur e religion ku tur e gobièrnunan a reuní, Iglesia Adventista tambe a firma Laudato Si. Sí. Dus, um, e, e tin, tin un konfushon, tin un konfushon ferfelu. Paso ta ki ora nan ta bula? Ta ki ora nan ta bula ficha bar? Pero, pero hermana, kon, kon bini bo eiden? No mai bula afó. Hmm. Ja, sí. Ki mi shiba eiden? Kin bini bo eiden? Bo ta eiden, paso kòrda bon. Hmm. Si Jesus a bisa, mira pa niun hende no gaña boso, Hmm. Abo ta bo tur mester gaña. ta eiden, bo mester ta eiden, ya bo wòrdu gañá te ku a drenta den. Sí, sí, sí. Ama stop di duna nan sèn no dia ku Adra a pasa rònt den misa, mi ta na Hulanda, bisa ku sí nan ta buska sèn pa yuda e hendenan ei afó kria kria kabritu òf ta ka galiña pa haña webu, pa haña lechi, pa kiko ku kiko mi di ta kiesaki. No ta kona drechi pasando nos di hendenan. Ei nan a stop ku Adra. Ja. Sí, e ta hopi, hopi lamentabel. Sí, hermano Vivian? Nos ta kombini be. Ma vive ta papiando? Nos ta tende. Ta na mes, ta na mes. Hermana sa dikon pasobra. Mi ta mustra hermana e aki ratu. Den Sí, pasobra ruman, laga mi bisa nan ki ruman Vivian a bisa, ku eigenlijk nos mester find out pasobra tin dos adra. Tin un adra aparentemente ku ta stand apart, anto tin un adra ku ta kai bou di Iglesia Adventista. Anto e esei ami no sa di dje. Loke mi sa ku den e den e um relato ku a sali for di um cop 28, Adra a bisa ku el a partisipá i ta bai ta partisipando na nòmber di tur e 22 miyon atventistanan. Ora ta e Adra ei. Sí, esun ku ta den, esun ku ta den cop 28 ta esun di nos. Pasobra nan a papia na nòmber di e 22 miyon. No, hermana ta pens'é, por ta hermana por splika nos. Laga ma abi sinta banda e mic no. Hermana bin. Hermana Vivian ta bisa ku tin un adra ku ta kai bou nos. Laga nos cheke. Dos organisashon bou di mesun nòmber ta trese konfushon. Esei si mi ruman. Esei ta trese konfushon. Kua ku kua awor? No, pero esaki ta esun di nos mes. Pasobra bo ta mira e padvindernan akinan. Bo ta mira e e e representantenan. Bo ta mira ku ta nos mes. Ata nan aki. Ata nan presentashon na adra aki. Ate ei. Ate e logo ei. Ta nos mes. Awor esei mi ta bisa wak. No, awor aki nan dor ku nan a representá, bisando ku nan ta representá Iglesia Adventista ta otro kos. Sí, sí, nan a bisa. Pasobra si nan no a bisa, anto no sabi ku ta esun e otro área. Komo nèt awor aki nan no ta kla. No sa ku ta nan. Sí, mi ruman. Ruman Frank, nos ta skucha bo. Ta parse no manera por ami sa mi ta impreshon no ma ora tipo e cosa aki ta pasa manera nos organisashon ta miedu nan tin di persekushon ta kon e cosa e kosnan hopi pastor ku bin ku bini pa nos nos tin ku enfrenta nan pero ta manera nan ta pamsel kon aki aya no no mester ta strep kaminda nos ta para strep nan no por nos kurba por lem nun banda no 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 ku Cristo nos por lem No. Ora kosnan ta bin nos tin ku enfrentá. Ya, nos a wòrdu bisá kiko nos tin ku enfrentá, ora nan ta bin nos tin ku enfrentá nan. Korekto. No buska moda di bai pa pasa aki, no, para straight pa bo kurpa. Ta kere nos tin ku resa hopi pa e Spiritu Santu. So te Spiritu Santu ta duna nos e kurashi pa hasiel. Sí. Tin ku resa hopi. Um, wak, nos tur no por papia pa reuni rumannan dushi. Kòrda ku ruman um, Sandri ta bezig ku su tema, anto nos tin ku respetá tambe ku e mester por skucha kiko kada hende ta bisa. Dus kada... No, hermana splike, hermana splike atrobe. Ok. Um, si nos mira, tin ta dos adra tin. So tin un adra ku no ta pertenesé na iglesia. Esaki mi a tende di hendenan mes ku ta den nos Ok, organisashon. ok. Anto, esun aki ku a bai, el a identifiká su mes ku iglesia adventista. Sí, sí, ta na mes. Anto e ora esaki ta otro. Pasobra si e no a identifiká su mes, nos a bisa ku e no ta pertenesé na nos. Pero awor ku el a identifiká, e ta bai na nòmber di Iglesia Adventista kos ta otro. Ok. Pero nos a sa ku ta Adra mes. Boso komprende e diferensha? No tin nos tin ku bai pa bai wak find out e ora na e otro ta kual. Sí, ke me e otro nos mester sa ta ta kual ta. So esun aki ku ta hasiendo e e yudansa na na Roma, e ta den e ta den koperashon ku United Nations tambe. Anto e ta bisa bo the United Nations Climate Change Conference known as COP 28 officially recognized ADRA as a collaborating humanitarian agency of the global event held in Dubai. Ke men di, um, um, Nashonnan Uní, um, ku ta karga e proyekto di climate change aki i su konferensia, konosí komo COP 28, ofisialmente a rekonosé ADRA. komo un agensia kolaborador humanitario di e evento global aki ku a tuma lugar na na Dubai. Ke men nan ta den. Esun di nos mes, paso ata na logo aki. Ata na logo aki. Sí, ta esun di nos. Na identifiká nan mes. Nan a identifiká nan mes. Nan a bisa tambe ku nan a papia na nòmber di e bintidos miyon atventistanan ku nan ta representá. Ruman a komprendé? Anto e rei si nan ta nan nan a bisa esei nan ta representá nan. Sí, ta nan mes. Un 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 pregu un algu mi ta pensa mi ta bisa si ta para skibí ku iglesia lo kue kabes abou e ta referí por ehèmpel riba un persona manera ami asina aki biba na un banda bos aki a kue kaminda robes òf e ta papiando di si iglesia ku e kab'é bèbo. Sí, E e ta kabesa. referí, eksaktamente, e ta nifiká esnan ku tin e iglesia karga ta eigenlik ta manera ta manera Dios a hasi semper ku su pueblo, no, manera e pueblo a hasi semper ku Dios, pone bèrgwensa na kara di Dios. Ay no. Claro, pasobra ta semper, semper pueblo di Dios, ora bon ta tin, ta kon, ta kon, ta tin, tin Nos ta sierto laba nan. Alo? Alo? No papia numa mi ruman. No, mi di tin sierto sitanan, mi ta kòrda nan awor ki kon Dios a bisa ke ta hasi ku su pueblo. Ta tin kaminda ku Dios di, mi ta kue e pueblo aki, ora lokual ku mi ka, mi sa ku ta ku su, ke ta ku su pueblo mi. E ta bisa, e ta bisa ku ora Dios a kaba ese kue ku su pueblo, nan melo punta ta snei. Yes. Dios di mi ta hasi tal ko ku nan kuné. Ruman ta kòrda un ora kando Dios a menshoná un bia ke ta hasi asina ku su pueblo, ta su su pueblo ke sa ku ni manera ora nan kue tayo, nan kabe laba tayo bira e boka abou. Awor tende aki, tende aki bròder, tende un pida mas aki. Na aña binti 22, e ofisinanan di ADRA na Duitsland, Alemania i Canada a partisipá den un komité internashonal di Rode Kruis i EcoAct Pilot Project, ke men ta un proyekto ku ta ègt presentá e salida di un aktividat, no? Anto e ta bisa ku esaki ta pa desaroyá un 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 kalkulador di karbon humanitario. Ke men ADRA ta bai partisipá pa yuda krea pa yuda traha un calculator di carbon. Segun e e e bai bo ta bai? Ah bon, bon dushi kumida kola. Si, um, ke men nan ta bai desaroyá un un calculador di di carbon, ke men kooldioxide. Anto um, e ta bisa ku e inisiativa aki a yuda ADRA pa kalkulá e greenhouse gas emissions, ke men e e e e kantidat di kooldioxide ku ta sali for di diferente proyektonan na diferente partinan di mundu. Ke men ADRA ta kompletamente envolví den e kos aki. Anto, paso wak, eigenlijk nos a yuda nan duna rosea na e bestia ora ku nos tambe manda nos hendenan bai vakuna. Awor aki ku ta e asuntu di kuminda aki ata nos atrobe ta yuda nan pa hendenan por kalkulá kuantu zuurstof nan por usa. Anto nèt nos ku sa ku Dios a krea humanidat liber. Anto awor bosnan ta someté na un organisashon satániko asin'aki pa oprimí e pueblonan huntu kuné. Hopi tristu. E nos no mester a partisipá den e kos aki. E ta ripití mesun kos ku tempunan di e Israel ku tabatin algun ta bai robes, ki den tambe ta e mesun kos. Hopi papel. Ki mi ta bisa? Mi manda riba. Ah, ah, I'm sorry. No, no, net, net mi tem. Poppy, Poppy, Poppy. Papia numa. M'a tende un predikadó bisa un par di siman pasá ku e ta kere ku nan ta involukrá pa te wanta e bientunan pa nos por prediká. Bo ta pensa? Ah, si, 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 si. Ta bèrdat. E ta bèrdat, papi. El a bisa ta su propio opinion. Ta su propio opinion, pero hopi hende ta, ta kontra, donde bisa Iglesia Adventista a, a involucra ku papa, bla bla bla, pero e ta bisa ta su propio opinion, ku nan ta iden, pa nan wante bientu nan pa por sigui prediká. E no ta General Conference, ken ta papia? Pero si bo ta eden, e ta bira un, e ta bira un vraagteken pa nos. Sí, pasobra bo a sali for di Babilonia, ki bo ta bole drenta eden bai hasi? Sí, Pero e General Conference no, no ta iglesia, kòrda bon. Juist. Rumannan, tene un kos aki no. Trabou ku Dios tin ku hasi, nos no tin nada hasi ei. Para nos tin ku para laga Dios hasi su trabou. Amen, brother Frank. E mandato ku el a duna nos p'esei nos tin ku sigui, sobrá kos ta na enkargo di dje. No pa nos bai disidí hasi nada pa Dios. Bo ta komprendé? Nos no yuda Dios ku nada. Pero e problema ta ku nan ta hasié por nada tampoko. Nan ta hasié pa sèn. Aló, Santa Mira, mana Isa. Ah, tin man Isa, wak un rato asina, brother. Nos ta bin serka bo. No bai, no bai. Tin un hermano aki. Sí, mi ruman. Ah, sí. Sí, no sa fingi. Ok. Sí. Sí. Ke ruman menciona? Ke ruman menciona? Um, eh, eh, se, ruman Sandri, e ruman ta bisa, si nos ta bisa nan no mester ta den, dikon e mester ta den, um, nos no ta bira un tiki manera Pedro? Ki ruman ta pensa? Ja, pero ke Pedro, a, eh, ke, ke ruman ke men Pedro? El a fingi, no? Ke men ku Pedro a fingi? Sigui, a fingi. Ah, ok. Ku nos bisa ku e koi no ta bon sa mi ruman sin amor ra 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 ta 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 ku e ta bon ku nos no ta hasiendo manera e Pedro. No, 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 no. Tòg mi ta mira asina. Ok, laga nos tende mas kontigo. Kòrda ku tin un bròder, kòrda ku tin un bròder. Manan. Aha. Ora riba e mana isa. Hallo. Guarda un rato, brother, no se viste kabo. Tiene promé ku bo. Ken ta promé ku mi ora mi isa man, juffrouw? Esun ku ta papiando, wara un rato asina. No rato, no rato. Si, si. Ok, no se bina Ok, ruman Heibert, esaki ta bo beurt. Kòrda ki Dios a Hesus a bisa nos den Mateo, mi sa kuantu, diesnuebe òf ta kuantu Mateo, kuenti nos tin ku sali pa evangelisá. Claro. Kada un riba nos mes. Korekto. I bai evangelio pa hendenan djòfot pa nan tende. Sigur, sigur, mi Esei, ruman. pero, pero, No esei, Cristo ta lora nos haña nos ta sniki ke tu bai. Ruman, Ba ruman, komandé? Ruman. ruman. Wara, Aló? wara. Te Aha. avisa mi, so mi tin mi tin contesta bek, meneer. No, djis, djis Bisa mi. locual mi ker a, djis mi ker a bisa ta, locual mi a Ah. menciona awor te ta laga nos Mhm. cada un para na nos post. Cu ta nifica? Si, ta sigur. No na nos post so. Para Eh, stabil. Amen, amen. Esey ke men di pa Como nos, den Cristo nos Jesus tin tur cu dia. predica paso nan ta No. muriendo efo ke ta bay. Wel, ta abusa. Exacto. Oh, Para ku, papia kòrda ku nechi, papia nechi, salbashon. brother. Sí, mi ta papia nechi, sí, pero nos tin ku sali bira man para nos pa nan tende e e e bèrdat, sí, presente. Ruman, um, brother, Palabra. no para warda, no para warda nos. Hasi bo No, mi parti, ta pasobra para bo no warda sa bo kiko san, si no, otro. sí, sí, Mariela. Ah. Mi ta para warda nuende, nos tin ku hasiel riba no me. Juist, pa salbashon ta individual, individual, eh. Como la, mi sa esei bon bon. Bon bon. Awel sí. Um, mi tin un, mi tin un pregunta over di sali bai pafó bai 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 papia. Esei no mester tambe ta un yamada ke bo mester tin e. Konvishon dje Spiritu Santu bai, anto no bai pa loko bo so tampoko, bo mester ta bai dos rumannan dos dos. Ya, esei ta un pregunta ku mi tin. Ta pa loko ta yega bai bo so asiesna tampoko. No, pa loko no, bo ta bai dos no. Anto Wa dor di awor guia di rumannan, Spiritu Santu. si, Sí, ruman rumannan, Sandri? Sí, la, ruman la, Sandri. si, laga nos e, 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 e punto ku ruman tur dos ta menshoná ta bon, pero tene kuenta ku eh, pará na bo pòst ke mendi, si e don ku bo tin ta kanta pa Hesus, Kanta. hasié. Si bo don ta kushiná algu, kompartí ku hende, hasié. Ke men, nos kòrda bon, parti e mensahe no ta nifiká solamente sali ku bo Beibel bai prediká. Parti e mensahe ku Dios ta bisa, kada don ku bo tin, bo don ku dice ta, por ta bo don ta limpia iglesia, por ta bo ta limpia iglesia asina e hende ki ta gusta bini na iglesia pasobra e iglesia ki tin un dushi, un limpi kuné. Ke men di, esei si esei ta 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 bo don, amen. Si bo don ta, por ta tin hende ku no gusta papia, pero por ta hende i tur hende ku ta es E ta es hasi su trabou bon. Sí, e e bon bini so ke ta duna e porta ei no, hende ta yega ni ku mishon ke a duna mi un bon bini, ma yo suma ki kai sinta aki den. Ke men Yes. kada, pero hasi bo bo parti bon si. Anto e profesianan ku ta kumpliendo ei, Ah, ok. ta nifiká nan ta esnan ku ta bezig ku koro be ku kiko, nan ta profesia ku mester kumpli, laga bo parti di bo kumpli bon, pasobra esei, por ehèmpel, tempu di Hudas, Hudas tambe mester a kumpli un, pero e mester a kumplié ku bi ku atenshon ku Hesus a bisa, Esun ku ta dòp pan den Yes, tayó yes, ku yes, mi, yes. te Hopi mester bon. traishoná mi. Ku Ah, ta amen, nifiká, brother. ku ta nifiká, Hudas mester a traishoná Hesus, pero e mester a skucha ora Hesus ta bisa, Ki Sí, malu ku sí. bo hasi, Te bo ta bira wòrdu bèk. pordoná? E por a bira Sí. bèk. Klaru, no bai horka kurpa. No. Yes. E, e No, hopi kela, bon. Pero e kos kela. tambe bo ta haña un hende ku no gusta papia, pero bo por wak un hende ku por papia, bosan dos bai huntu. Esun ta Ah, steun e otro. exact, exactamente. Paso Exactamente. manera ruman Sandri, wak, Uhum. manera ruman Sandri a bin trese un tema awe ku mi a haña hopi bon. E ta alertá, e, e ta Uhum. kla, e ta na papiamentu fásil. Ora Ja. a bin e punto ku hermana Mariela a splika ku Iglesia Adventista ta den, Brother no a kue manera un bocht sali bai kita e koi fei mente di tur hende. Brother a bisa simplemente si nos sa ku den fin di tempu iglesia ta kue kabesa bo. Te nos a yega na e punto di adra etcetera etcetera. Awor wak aki, tin di nos ku ta predikadornan di mensahe di tres angel of kual sea e don ku nos tin, pero nos ta prediká e e Roma ei no ku su chanchurianan, ku su complot, ku su climate change, pero e hanchi, e hanchi kaminda Adra tambe ta den, ku Iglesia Adventista tambe a firma, e hanchi si nan no ta drent'é. Anto esei, esei tòg mi ta hañ'é, e ta un, e ta un, e ta hipokresia. E ta hipokresia, pasobra bo ta manera laba e kònchi parti pafó, Anto paden tur e shushedat ta keda. Pero, pero no esei so, ruman Heibert. Wak kiko Beibel ta bisa aki den Ezekiel 3. E ta bisa, Ora mi bisa e malbado lo, lo bo muri sigur, i abo no spièrt'é, ni papia pa spièrta e malbado p'e laga su mal kaminda pa e biba, e malbado ei e lo muri den su inikidat, ma su sanger lo mi eksigí for di abo su man. Ma si bo spièrta e malbado i e no bira for di su maldat, ni e malbado, ni e malbado, ni e malbado i e no bira for di su maldat, ni for di su mal kaminda, e lo muri den su inikidat, ma abo a libra bo mes. Ke men di mester alertá, ta bo ruman Sotis, Heibert. Anta Soti. Sí, Ezequiel 3, versículo um, 18 y 19. Mm. Den Ezequiel 9 tambe nos ta yele. Eigenlijk Pero nos aki na ta bisabo, pero aki na ta bisabe kla kla, Soti. Aha. Sí, mi ruman. Aki na ta bisabo kla kla, so meni si bo. No hal'é ke mi no avis'é, hala su atenshon riba e bida kriminal, loke por salba su bida. Sí, korekto no. Amen. Ya, tin kosnan ku tòg mester papia pa alertá hende. Ata wak kuantu hende ta muri ku e vakuna aki. Tantu hende ka tuma e vakuna. Na Boneiru no un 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 señora a sali bisa ku el a manda karta pa e konseho di ministernan pa nan duna kuenta i rason dje hendenan ku ta muriendo. Parse nan kier a kontest'é pero despues nan a manda un karta bèk p'e si. Anto nos ta kedando ketu sin bisa nada. Nos tin dos man. Poppy, ta bo mo man tei of man bieu? Man nobo of man bieu? Eh, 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 nta yama hende su man bieu riba saba, dushi. Anto, anto net riba saba. Anto net riba si ta den siman, No, ok, no, pero e net manda, riba saba. e manda nobo nobo bro Sandri. Bro Sandri, mi no Awel bo. contesta. Amen. Bro Amen. Sandri, mi no, brother Sandri, mi no tende bo contesta riba loke m'a puntra ku e ruman a bisa. Den su predikashi ku nan ta wantando e bientunan pa nos por prediká. Mi no tende brother su Ah, ok. contesta specifiek. E ke men di ku e hendenan ku ta bezig den koe Roman ei, nan ta Sí, sí. wantando e bientunan pa kosnan sosodé? Sí, pa, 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 pa e pueblo por prediká mas tantu. Tur hende a respondé, pero mi tende brother ki brother a pensa. Wak, tin, tin diferente manera, mi no a kapt'é muchu bon lokual ku e ta menshoná, pero tin diferente manera ku kosnan sa sosodé. Por ehèmpel, Dios a permití i den un forma di bisa Dios tin vários manera ku e ta wanta su bientunan. Dikon e tin ku bai hinka mi yu na iden pa wanta bientu? Ta esei Hosé anto ku Nikodemo a pretendé di hasi. Keda den e Sanedrin pa evitá ku nan ta pasa e papelnan pa bai mata Hesus. Loga e fariseonan djablitu ei a warda nan bai kas bai kome mèrdia, pasa e papelnan tòg. Anto ora ku Hesus a muri ata nan na kareda awor ta bai tuma kadaver. Kaminda bosan por a enfrentá e e e masa, anto hasi un influensha hopi poderoso riba e fariseonan huntu ku bosnan mes, ku nan tambe por a kombertí. Wak, esun, esun, wak, tin, tin vários pida pida kosnan ta sosodiendo i tin vários pida kosnan ku hendenan ta papia. Bo sa ruman, mi ta purba di hasi esun di mi bon, Pa N sosodé ku mi ta kokobiá ku nan, anto mi mes ta fout den di mi. Ah, esei tambe ta un bon. Mi ta zòrg pa ka, wak, awoki por ehèmpel, mi ta, e ta duel mi si, pasobra e ta, wak, hopi di nos e konan ke ta duel nos. Tin rumannan ku nan ta, e, e ta, e duel e ta traha otro, no? Tin rumannan ke kos ta duel nan, nan ta basha abou. Tin ami, e kos ku ta, e sierto kosnan ku ta pasa, nan tambe ta duel mi. Dikon? Ora mi prediká ku hende i for tin ta bira punta mi, Pero bosan tambe iglesia a manda pa vakuná? Ateko, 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 ateko. Anto kiko, kiko ami ta bisa? Por ehèmpel, ora mi ta bisa wak. Korekto, brother. Mi ta bisa wak, Hesus, mi ta bisa Hesus, mi ta bisa Hudas tambe ta sintá na e mesun mesa ku tur esnan perfekto ta sintá. Hudas no a paga tinu ora Dios di pa tur piká bo tin pordon. Hudas a hasi e koi bai horka su kurpa. Kel a paga tinu ora Hesus ta bisa kualke piká 49 bia ku bo ta wòrdu pordoná. Hudas lo a hasié bai yora dilanti Hesus. Pero ke el a hasi? El a bai ya. Awor ki ta pasa? Den e kaso aki Den e kaso aki, ami ta purba di hasi mi best, mi ta purba na touch, pasobra kada hende tin un don, kada hende tin un talento, i bo no por stro, bo bo no, ya, no stroba, bo ta papia ku kada ruman, pero si kada ruman ta bisa bo, asina aki mi ta mir'é, ken mi ta pa bisa e ruman no? Esei ta su, si su, osea kòrda bon, kada un di nos tin un don, Por ehempel, hermana, hermana Sotis ta predica un manera, ami no por predica. Cierto sermonnan ke ta trece, mi tin cu sinta ketu, anto bisa e tin razon. E, e, e manera cu e ta trece su sermonnan. Ma yega di hasta bis'é, mi si, ruman, Abo ta hende ku bo, ya, e tabata tan radio, abo ta hende ku mester kue bo sermonnan presentá nan, paso e ta prediká bon. Mo, mi ta papiando di Pero hende muhénan ku ta ku ta trese charlanan kosnan. E ta prediká bon. Anto si e ta trese kon aki tambe dilanti, esei ta su su manera di handle e duele ku tin den su kurason. Ami, e manera kon mi ta reakshoná pa mi duelenan, mi ta zòrg, mi ta hasi orashon konstantemente, Señor yuda e aki. Pasobra mi tambe den kampo misionero mi ta haña bèrgwensa Ku hende ta bisa mi, pero bo sa iglesia tambe ta ko. Un ko mi ta bisa bisa, mira ki, mi ta bisa, mi ta bisa hende normal. Hudas tambe ta sintá na mesa ku Hesus. Ke men ami ta konfia den niun hende, mi ta hasi mi trabou. Amen. Amen. Pasobra Hudas ta sintá na mesa ei, Hesus no a bis'é nada. Te na e último minütnan Hesus di kuné, Kompadre, lokual ku bo tin gana i bo tin bo tin pa hasi ei, hasié pa kaba. Hesus ta bai, mi ta bai aki. Keme, Hesus tin su momentu ku e ta papia ku kada un, ta nan ta bezig ku nan kota bai, ami ta zòrg di hasi di mi na drechi. Manera Pablo ta menshoná den e Tèstamènt Nobo, Bieu ayá, Pablo di presentá bo mensahe na drechi. Mi ta purba di hasi loke. Yes. Alsjeblieft. Sí, mane brother bisa mes. Mi ta purba hasi di mi. Na drechi. Sí, si no mi ta hasi kon mi mi hasi koro be. O ki rato ruman ta tira na mi kara, ruman ba menshoná tal kos ku ki ata mi mes tin bai saka mi mes su sòm ki mi a papia. Kosnan asina no ke men di anto eri mi ta mi ta mi ta respetá kada hende ku nan don. Dios, un kon mi ta hasi orason semper, Señor, yuda kada ruman ku ta bezig. Ojalá ku e mensahenan aki por yega pa nos bai kas. Amen. Ta sinta aki nan no yendo lo. Mi a pidi ki Hesus ta bin bai kaba kaba, pero mi tin ku yuda den partimentu di e mensahe. Si no e mensahe ta bin. Brother. Amen. Ok, danki ruman. Nos tin ruman Stilman. Ami ta bisa algu den partido si ta tokante di e partimentu di e mensahe pa otronan. Mi a parti e mensahe pa mi mama, mi tata kriansa. Nan ta biba huntu ei. Mi a splika nan tiki tambe di e New World Order ku ta bai bini ei. Yes. Bo por kumpra, bo por bende. Si bo no afiliá na nan, bo no ta haña di kome ke tenga. Pa, pa, pa duro ke ta, pero kontesta ku haña serka nan. Oral. Frank. Sí, brother. Kontesta ku haña serka nan. Oral mi tata kriansa ta bisa mi ku ta mas splik'é ku sea bo ta para pa Kristu òf bo ta join nan den e e New World Order ei, anto pa bo por kome, bo ta nan ta bai disidí ku bo ta haña pa kome sí òf no. Yes. La nan mi contesta gewoon ya cu si pa mi no muri di hamber cu ta join tin join nan ta join nan. Ay Dios. Sí, pasobra nan no sa mas mihor, no? Yes. Ora e Spiritu esaki pa para pa Hesus, e Spiritu Santu so. Pasobra si e no sa, si e sa con e martirnan a para, Anto, finalmente, ora Hesus bin, bida eterna nos ta. Pasobra dor ku e ta komprendé, e pober no ta komprendé. Pero mi meni pa bo bisa ku bo ta kere den Hesus, dor mi bisa bo, te bo ta para pa Hesus. Bo mes a kai bisa mi, si, bo laga mi ta stima Hesus Cu henter mi corazon. Ah, Pero ok. ora yega ora cu A ver si me, encontra ah, ya, ya, ora ya. si tuma decisión di laga Jesús un banda pa pa di hamber si mi ta muri. Eh, eh, ah. Eh, pa bira Judas Sí, sí, traicionero. pasobra ta golpe. Ora que na MC mas estudio. Romance Henry, mi ta tin un, un, un- Tin tin man ariba. Sí, tin man ariba? Tin tres man basta rato. Ah, bon. Tin man ariba Romance Henry. Ah, mi no a wak. Ruman Heibert promé, despues ruman Poppy, despues ruman Delio. Ruman Heibert? Heibert? Ruman Heibert. Poppy, dal bai numa, anto despues nos ta bai bek riba ruman Heibert. Ok. Um, um, Brother Sandri a menciona dos bia awor e over di Judas. Anto toevallig mi tata discuti cu mi ruman muhe awor. Un hende ku su piká a sali na kla, anto e ta bisa en ke biba mas. Ta su orguyo òf ta bèrgwensa? Sa si el a skucha Hesus bon, l'el a benta bèrgwensa un banda i su orguyo un banda, siña ke tin ku bai serka Hesus, manera Hesus, manera Beibel ta bisa den Krónika shete dies kuater. Humiyá bo mes, binse Hesus. Amen. Mi a bisa Hesus awor aki nan ku tempu di grasia no a kaba, ora ku Hesus bini ta bin haña ke piká i habrí. So awor aki tin oportunidat di di arepentí i bai serka Hesus. Sí, sí. Bo sa ki, ruman sa ki tipo di amor Hesus tin? Ku mi ta bisa. Ora bon, ora bo mira kiko Manasesnan aki hasi, kiko tur e hòmber di pasado a hasi, despues binse Hesus bin pidi pordon, nan a pordon. Mi ta bisa manera, ki dia mi ta sinta pensa, manera ku Bill Gates aki bin pidi Hesus, Señor pordona mi. Nan a pordona mi. Ai, ai, ai. Anto, mi ta bisa, ya. Ya ta ora m'a mira Manasés so, kon Bijbel ta bisa, el a drama sanger inosente, kaya di Jerusalem ta punta punta ku sanger inosente kaminda e a manda mata. Mi di e hòmber aki, anto anto Dios a pordon'é? Di mihó, mi di ora mi kòrda ken mi tabata i ken Dios a yuda mi pa mi ta awoki, mi ta sinta bon mucha asina aki, mi di Señor yuda mi pa mi keda bon mucha. Ora bo kòrda den mundu ken bo ta ta, ken bo ta bo ta move den outo, bo ta move ku bo kosnan, bo no tin miedu di niun hende. Manera ku ku ta bo ta e rei, ta bo ta kiko, ta bo ta segun bo. Mi di Señor, masha masha danki ku bo a yuda mi pa mi ta un tiki mas humilde, yuda mi tur dia mi ta humilde, paso den Hebreonan 12, Esun nan ki 12 ta bisa, Bijbel ta bisa, forma pas ku tur hende, sin kual ningun di nan lo mira Dios. Mi ke mira Dios. Enton Bijbel ta bisa forma pas ku tur. Tur, tur hende. Dios yuda nos forma pas ku tur. Hende, si. Ku nos tur tin ku yega dilanti Dios. Esun ku ta hasi malu, Wak p'e drecha ku Dios pasó. Maestro ta bin bek? Mandelius por bai door numero di. Delio suma, Delio suma ta na aire. Ruman Delio. Ta, Ruman Delio, nos ta mira su man al aire ei, Ruman Delio. Nancy, e do mucha Nancy tin bon bobo. Na Delio ko sanda wa. Nancy, ma Nancy yo Delio. Sí, da. Pero mi kier sa no saca efo. Ruman Delio. Delio. No, no saca efo o Delio ka efo. Mi ta mira su Delio man ku al aire. Delio ku Herbert lo a kai afó. Su man lo ta bieu. Ere, ere, nos ta bai nos último pasobra ruman Wing tin ku duna estudio. Ruman, We, eh, ruman Sandri, ere, nos ta laga ruman sosega e lomba poko. Nos ta terminá sigur, sigur. Sí. Sherwin, ta bo ta tin un parti? Bo kier a bisa algo? Sí. Hala bien serio. Ami ta malu den ah, Papiamentu. Hulandes no mi wou. Sí, mi ta, mi ta malu den kòrda kapítulo, versíkulo òf página. E Ok. asuntu, e asuntu di um, di Hudas, Hudas ta tin su asuntu planifiká den su mente. Anto e ke men di ku ora ku nan kue Hesus, Hesus mes ta libra su mes. Ke men bon por hasi un kos asina kontra un Dios. Ke men esei a strob'el. Ora ke men esei ta un di su pensamentunan den kua dje bukinan di profesia mi no ta kòrda, pero t'esei ta ta su plan. Ku e ta e ta bai pa hasi e kos i tòg, Anto ku ora nan gara Hesus ku tur e koi, Hesus mes ta sali for di e hendenan, pero sí, e tin poder, pero ora el a mira ku el a lubida lesa e parti otro ku el lo tin bai sufri na krus pa nos. Anto esei a bira su desgrasia ora el a para mira tur e koi. No mes. No mes. Ruman, esakinan ta sirbi pa les pa nos, nos kada un. Dios yuda nos. Dios yuda nos pa nos por keda fiel, kana fiel serka Hesus. Ora e momento yega, ku nos wòrdu kontá den e hustunan. Amen. Rumannan, Dios bendishoná nos kada unu. Danki igualmente, bròdu. I Dios salba nos na. Pensa kualke rumannan ker hasi un orashon pa nos terminá. Sherwin, Sherwin hasi orashon. Ablir? E ruman ke pa Sherwin hasi orashon. Ah, Gerald, bo. Sherwin Smith. Ruman sena ka mi kore di mi bike. Okay. Uh, bon, nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, Señor, nos kier a gradisí bo den e tardi aki, kon for di meinta bo ta ta ku nos, bo a siña nos di kada palabra. I Tata Santu, nos ta gradisí bo pasobra mas nos siña di bo, mas nos sa. Pero Señor, permití nos nòmber por ta skibí den e buki di bida. I nos pikánan por ta pordoná, o Señor. Amen. Yuda nos kada dia i hala nos mas serka bo. Laga bo spiritu, permití bo spiritu por drenta, forma nos i laba, Señor. Amen. Kita tur inhustisia for di nos i ku asina nos por wòrdu agradá den bo bista. Keda ku henter e grupo aki, tur ku ta akinan presente, esnan riba app tambe, pa otro be nos por te atrobe pa alabá i glorifiká bo nòmber. Danki na nos ruman Sandy ku a trese palabra di bida i pone bo man kurativo riba su lomba tambe, o Señor. Ta nos orashon i pidimentu den e nòmber dushi di nos Señor Jesucristo. Amèn. Amèn, amèn. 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 Hopi dushi awe. Vida curva. Ok, Bendición pa rumannan. cada hende. Sí.